Aleksander Fredro. Śluby panieńskie, czyli magnetyzm serca. Komedia w pięciu aktach wierszem. Rozum mężczyzną, białogłową afekt tylko rządzi, oraz kocha, oraz nienawidzi. Nie gdzie rozum, nie gdzie afekt, tam wszystko. Andrzej Maksymilian Fredro. Osoby. Pani Dobrójska, Aniela, Klara, Radost, Gustaw, Albin, Jan. Na wsi w domu pani Dobrójskiej. Akt pierwszy. Duży pokój, dwoje drzwi w głębi. Trzecie drzwi po prawej stronie sceny do pokojów pani Dobrójskiej. Czwarte po lewej do pokoju Gustawa. Okno. Scena pierwsza. Jan. Sam. W płaszczu zarzuconym na ramiona chodzi. Patrzy w okno. Potem mówi siewając. Czekaj mnie, nie śpi, powrócę o trzeciej. Piękna mi trzecia, słońce jak w dzień świeci. A mój pan drogi gnie sobie parole. Albo z butelką, albo no, już milczeć wolę. Scena druga. Jan, Radost. Radost, idąc ku drzwiom Gustawa. Śpi Gucio? Jan, czy śpi? Jak zabity, panie. Radost, lubi spać, hultaj. Jan, zastępując od drzwi. Niechże pan nie chodzi. Radost, a to dlaczego? Jan, bo śpi. Radost, nic nie szkodzi. Jan, zastępując, będzie się gniewał. Radost, nic mi się nie stanie. Jan, dopiero zasnął, ledwie pół godziny. Radost, cóż w nocy robił? Jan, nie spał. Radost, a z przyczyny? Jan, z przyczyny? Zasłabł. Radost, troskliwie, zasłabł? Jan, z westchnieniem, niespodzianie. Radost, cóż mu jest? Jan, co jest? Jakiś zawrót głowy. Radost, Jan, wstręt do wody. Radost, Jan, pragnienie wina. Radost, proszę, proszę, wieczór jeszcze zdrowy. Jan, wzruszając ramionami. Ha, słabość, panie, piorunem zaczyna. Radost do siebie. Wstręt pragnienie. Zawrót głowy. Jan, niech no się wyśpi, po południu wstanie. Radost, chciałem być w domu i dziś tu z powrotem, lecz taką rzeczą ani myśleć o tem. Jan, owszem, jedź pan, jedź, ręczę, że za chwilę. Radost, a sen spokojny? Jan, zastępując drogę. Lada co obudzi, cicho dla Boga. Radost, drzwi tylko uchylę. Jan, ale drzwi skrzypią. Radost, własnemu oczyma. Jan, odstępując. Ha, kiedy już tak? Niech się pan nie trudzi, darmo tam patrzeć, mego pana nie ma. Radost, nie ma? Jan, a nie ma. Radost, gdzie jest? Jan, stąd o mile. Radost, jak to, co? Jan, pojechał. Radost, dokąd? Jan, do Lublina. Radost, do lu. Jan, z ukłonem kończąc słowo, blina. Radost, kiedy? Jan, wczoraj. Radost, po co? Jan, nie wiem. Radost, macierz go, już szaleć zaczyna. Już, Bogu dzięki, jeździć, latać nocą. I czegóż stoisz, panie, zawrót głowy? Wstręt do wody. Co, wina pragnienie? Jan, stojąc na warcie, muszę być gotowy. Otworzyć okno na pierwsze skinienie. Radost, na co otworzyć? Jan, dla mojego pana. Tędy wychodzi, tędy się i wchodzi. Radost, załamując ręce, przez okna łazić śród jasnego rana. To wariata prawdziwie dowodzi, ironicznie. I kiedyż wróci na swoje wesele? Jan, jeśli mu wierzyć, miał o trzeciej wrócić. Radost do siebie. O, muszę cugli mu przykrócić. O, czego nadto, tego i za wiele. Słychać pukanie do okna. Jan, idąc do okna.
Niechże pan łaje, bo przybywa właśnie. Otwiera okno. Scena trzecia. Gustaw ubrany do konia, Jan radost w głębi. Gustaw włażąc przez okno. To czas, niech go piorun trzaśnie. Jan. Dobrze pan mówi, Bogdaj by go trzasnął. Gustaw. A co, śpiął jeszcze? Jan. Byłby sen nie lada. Gustaw. Trochem się spóźnił. Jan. Mnie to pan powiada. Gustaw. Pewnieś nie dospał. Jan. Gdybym był, choć zasnął. Gustaw oddając pręt, czapkę, rękawiczki i ocierając twarz. No, prawdę mówiąc, jak jestem na świecie, jeszczem tak pięknie zębami nie dzwonił. Wicher, deszcz, zimno, psa by nie wygonił. Radost, a ciebie wygonił przecie. Scena czwarta. Radost, Gustaw. Gustaw, a stryjaszek, całując w rękę. Dzień dobry. Radost, ozięble, witam z podróży. Gustaw, już wstałeś? Radost, jeszcześ nie spał? Gustaw, dość czasu. Radost, dzień duży. Gustaw, dopiero świta. Radost, świta, ale w twojej głowie. Gustaw, niech i tak będzie. Niech świta na zdrowie. Byle mnie kochał stryjaszek kochany. Był mi zawsze zdrów, czerstwy i rumiany. Lecz cóż to, Mars? Mars? Fe, precz z nim do licha. Zaglądając w oczy. No, proszę, troszkę. Nikt nie wyraz srogi. Czoło się równa, oko się uśmiecha. Otóż tak lubię, ściskając go, mój stryjaszku drogi. Radost płaczliwie, zawsze dając przestrogi. Mój Gustawie, powiedz mi, chcesz czy nie chcesz żony? Gustaw, chcę, chcę, stryjaszku. Radost, pewnie? Gustaw, jestem jej spragniony. Radost, jakiż to więc sposób wyszukałeś sobie? Gustaw, ja nic dotychczas nie wiem o sposobie. Radost, te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy. Gustaw, i cóż? Radost, zniecierpliwiony. Cóż, panna? Gustaw, a bardzo ciekawy, co moją pannę to obchodzić może? Kiedy, jak i gdzie ja się spać położę? Nie śpię, tem lepiej dla niej, bo na jawie nią tylko jedną myśli moje bawię. I do niej wzdycham, jak w dzień, tak i w nocy. Ale jak zasnę, jestże to w tej mocy? Radost płaczliwie, mój Gustawie, dla Boga, porzuć myśli płoche. I raz tylko, raz pierwszy zastanów się trochę. Kilka dni jesteś pośród tak godnej rodziny i nie ma dnia jednego, gdzie tam dnia godziny, żebyś czegoś nie zbroił, aż się serce kraje. Pani Dobrujska sama opiekę ci daje. Nie idąc wzorem matek, co nos górą noszą, kiedy w duszy o zięciach wszystkich świętych proszą. Pamiętna twych rodziców i mojej przyjaźni. Swój zamiar względem ciebie głosi bez bojaźni. Ale wszystko na próżno, daremnie się trudzi. Miejski panicz w wieśniakach innych widzi ludzi. Swoich nudów nie kryje, grzeczności nie sili. I chce dać uczuć wartość każdej swojej chwili. Wróbel się tylko, mówią, pustej strzechy trzyma. Ale co w twojej głowie już i wróbla nie ma? Gustaw, ze szczerym zastanowieniem. Prawda, prawda, stryjaszku, zbyt słuszne przestrogi. Ach, ojcowskimi strzeżesz mnie oczyma, ściskając go. O, jesteś dla mnie skarb, przyjaciel drogi. Dzięki ci, dzięki za twoje przestrogi. Radost, z rozczuleniem ściskając go. Mój ty poczciwy, mój luby Gustawie. Gustaw, mój przyjacielu, mój ojcze kochany. Zobaczysz, jak się ogromnie poprawię. Byłem miał tylko powód do odmiany. A teraz zgadnij, jaką dziś zabawę. Radost, o dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę. Ach, zmiłuj się, uważaj, powiedz, czy to ładnie, że w domu pan zalotnik oknem się wykradnie, aby noc całą Bóg nie wie, gdzie trawić. Gustaw, ależ stryjaszku, ja się muszę bawić. Radost, bawić. Gustaw, a wprawdzie w tym szanownym domu, gdzie każdy dla mnie aż nadto łaskawy, gdzie nie ubliżam w niczem i nikomu, żadnej dotychczas nie widzę zabawy. Radost.
Idziesz tu o zabawę, wrzawę nieustanną? Gustaw, ależ o nudy idzie. Radost, nudy z piękną panną. Gustaw, nie będą nudy, jak się kochać będę. Radost, i kiedyż to nastąpi? Gustaw, jak się z nią ożenię. Radost, albo inaczej, jak na koszu siędę. Gustaw, ba, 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 jeszcze czego? Radost, i skąd pewność, że nie? Jestże to napisano, wyryto na niebie, że aniela koniecznie musi pójść za ciebie. Gustaw, pójdzie, pójdzie, stryjaszku. Radost, tylko bardzo proszę, niech samochwalstwa od ciebie nie znoszę. Gustaw, do samochwałów któż tego policzy, który rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodziny związku sobie życzy, związku się w końcu spodziewać wypada. Radost, prawda, jeśli aniela choć trochę polubi. Gustaw, bądź z łaski swojej spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. Radost, nadto pewności, a ta pewność zgubi. Gustaw, już spuść się na mnie, ale dość tych fraszek. Teraz niech zgadnie kochany stryjaszek. Radost, pewnie, gdzie byłeś? Gustaw, gdziem bawił tak długo? Radost, wymów już, wymów, bo cię diabli dusi. Gustaw, na miejskim balu byliśmy przebrani. Radost, na jakim balu? Gustaw, pod złotą papugą. Radost, w karczmie. Gustaw, przebrani. Radost, o Boże, o Boże. Gustaw, tego młodemu nikt pewnie nie zgani. Radost, ironicznie, pewnie pochwali. Gustaw, bo pochwalić musi. Radost, piękna mi szkoła. Gustaw, lepsza być nie może. Na małym świecie, co się wielkim mieni, gdzie każdy trwożnie po śliskiej przestrzeni, jakby na szczudłach i w przyłbicy chodzi. Tam, czym są ludzie, niechaj nikt nie bada. Ale gdzie człowiek mało pozór ceni, przybranym kształtem nie chce i nie zwodzi. Gdzie więcej wola, niż rozum nim włada, tam schwytaj pędzel, wzór stoi gotowy. Radost. Otóż go macie, jest Le Bruyère nowy. Płaczliwie. Gucio. Dopieroś dziękował za radę. Gustaw nie słuchając. I co mi teraz przychodzi do głowy? Radost. Na przykład. Gustaw. Jedźmy tam dziś. Radost. Ja z tobą? Gustaw. Ty ze mną. Radost. Oszalał. Gustaw. Wcześniej wrócisz. Radost, ironicznie. Tą drogą tajemną. Gustaw, jedziesz? Radost, dajże spokój. Gustaw, no, to sam pojadę. Radost, Guciu, dopieroś dziękował za radę. Gustaw, żałośnie. Luby stryjaszku, wkrótce się ożenię. Radost, do siebie z zadziwieniem. No i dlatego takie figle stroi. Gustaw, jak wyżej prosząc. Już raz ostatni. Radost. Ja go nie odmienię, to rzecz daremna. Gustaw, na kasztana wsiędę. Radost, przestraszony. O, na kasztana? Gustaw, przede dniem tu będę. Radost, już weź moją dorożkę, a kasztan niech stoi. Do siebie, jeszcze kark skręci z tego wariata. Gustaw, dobrze, stryjaszku. Radost, i delię moją. Gustaw, dobrze, stryjaszku. Radost, w tej kurteczce lata, jeszcze kataru u diaska dostanie. Gustaw, dobrze, stryjaszku, jak chcesz, tak się stanie. Ja zawsze mówię, święte rady twoje. Radost, otóż masz, teraz powie, że to z mojej rady, przez okna łazi na nocne biesiady. Gustaw, zatem radzisz wchodzić drzwiami? Radost, gadajże z wariatami. Już ja ci radzę, pójść spać. Gustaw, spać? Radost, bladyś, aż niemiło. Gustaw, blady? To dobrze, to nic nie zaszkodzi. Bladość niepokój miłosny dowodzi. Bladość prędzej niż słowom się wierzy. Pamiętasz przecie, jak to dobrze było, rano nazajutrz po twojej wieczerzy? Radost, mojej wieczerzy? Gustaw, to jest, mówiąc szczerze, ja sam dawałem tę sławną wieczerzę.
ale Stryjaszek potem długi płacił. Radost niestety. Gustaw wcale na cerze nie stracił. Teraz to kocha, rzecz niezaprzeczona. Jak blady, słaby, on z miłości skona. Powiedz sam, wszakże prawda, tak mówiono. I gdybym nie był zanadto, radost, no, no, no. Nie dość szaleje, jeszcze mnie powiada. Teraz idź i śpi, taka moja rada. Ale mój Guciu, Guciuniu serdeczny, staraj się zbliżyć, podobać anieli. Gustaw, dobrze, Stryjaszku. Radost, dla matki bądź grzeczny. Gustaw, dobrze, Stryjaszku. Radost, i na miłość Boga, jeśli ci jeszcze moja przyjaźń droga, nim się odezwiesz, pomyśl pierwej nieco, bo często słowa jakby z worka lecą, ale sensu w nich, no, tego tam nie ma. A teraz idź spać, już mrugasz oczyma. Gustaw, pójdę się przebrać, całuję go w rękę. Radost, całując go, pamiętaj, Gustawie. Gustaw, sam się zadziwisz, jak się dziś poprawię. Odchodzi w lewe drzwi boczne. Radost, patrząc za nim, serio. Poprawię, zawsze jedno, co godzina. Zadziwisz się, tak, przechodząc nagle w uczucia. Kochany chłopaczyna. Scena piąta. Radost, Albin. Chustką w ręku, tragicznym tonem. Radost. Cóż cię, panie Albinie, sprowadza tak wcześnie? Albin, niestety. Radost. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. Albin, ach, jakże nie mam wzdychać, kiedy w smutku tonę, kiedy nocne minuty łzami przeliczone. Radost, a ja ci radzę, wypogódź twe czoło. Nie bądź Gustawem, lecz kochaj wesoło. Ty elegie i miłosne żale młodej dziewczyny nie podbiją wcale, a zwłaszcza Klarę, co jak iskra żywa, jeżeli westchnie, to wtedy, gdy ziewa. Klara, co spocząć, rzadziej milczeć zdoła, sprzeczna z układu, z natury wesoła. Lęka się smutku, któregoś obrazem. Albin, ach, można kochać i nie płakać razem? Po krótkim milczeniu. Już 2 lata się kończą, jak powabność Klary wznieciła moją miłość bez granic, bez miary. Nie ma dnia, bym nie błagał najczulszym wejrzeniem. Samym już tylko teraz oddycham westchnieniem. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę. I kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę. Radost, żebyś i 100 lat jęczał, wszystko nic nie znaczy. Albin, ach. Radost, cóż dalej chcesz robić? Albin, co? Umrę z rozpaczy. Radost, może cię kocha. Albin, kocha? Umarłbym z radości. Radost, każ więc sobie zawczasu dzwonić z przezorności. Albin, ja płaczę, ty się śmiejesz. Radost, śmiej się i ty razem. Albin, ach, posłuchaj mnie raczej, nie dręcz tym rozkazem. Myślałem, że wytrwałość najczystszych płomieni nienawiść w łagodniejsze uczucia przemieni. Ową nienawiść mężczyzn powziętą z rachuby, którą w duszy piastuje, z której szuka chluby. Ach, błędna myśl niestety, zwodnicze nadzieje. Jej serce coraz stygnie, a moje goreje. Radost, tymże tonem, bywaj zdrów. Albin, ach, gdzie idziesz? Radost, jak w przódy. Ach, idę do siebie. Albin, nie litujesz się żalu, opuszczasz w potrzebie. Radost, chciałbym jeszcze do domu pojechać na chwilę, dobywając zegarka. Tylko, że już podobno, jeśli się nie mylę, oho, tak to już późno. Wdaj się tylko z trzpiotem. U niego jak rozsądek, tak wszystko na potem. Albin, chwytając go za rękę. Czekaj, zwierzyć ci muszę straszną tajemnicę. Radost, przestraszony, dla Boga, co to będzie? Albin, rzecz całą oświęcę. Radost, Albinie, ja truchleję. Albin, zachowasz ją święcie? Radost, mów. Albin, Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zapłacz, nigdy
nie iść za mąż. Radost zadziwiony i wstrzymując się od śmiechu. Szczerze? Na znak potakujący Albina Radost parska śmiechem. Albin, co? Ty się śmiejesz z tego? Radost śmieje, bo nie wierzę. Albin, ja ci ręczę. Radost, i skąd wiesz? Albin, wiem, panie. Radost, daj Boże, do siebie. Taki bodziec Gustawa obudziłby może. Byle mu wierzył do Albina, dzięki za dobrą nowinę. Albin, jak to radoście dobrą? Dobrą, a ja ginę. Radost, nie zginiesz, będziemy żyli. Albin, ty się śmiejesz zawsze. Radost, ty zaś nie płacz, a losy będą ci łaskawsze. Odchodzi w lewe drzwi środkowe. Albin, o miłości, miłości, ty żalów przyczyno. Złorzeczyć ci nie mogę, bo mile łzy płyną. Lecz klaro, kiedyż równą odpłacisz mu miarą. Kiedyż ze mną zapłaczesz, klaro, klaro, klaro. Scena szósta. Albin, Aniela, Klara. Wchodzą przed ostatnim wierszem z prawych drzwi środkowych. Klara, cicho stanąwszy przy Albinie. Po raz pierwszy, drugi, trzeci. Na wezwanie takie dzielne, powtórzone po trzy razy. Nawet duchy nieśmiertelne, jak posłuszne ojcu dzieci, porzucając ciemne cele, stają władcy brać rozkazy. Mogęż spóźnić przyjście moje? Otóż jestem, otóż stoję. Albin, całując w rękę. Ach, Klara, nic więcej? Albin, to tak wiele. Klara śmieje się po krótkim milczeniu. Ach, urągasz miłości. Klara, śmiejąc się. Urągam, broń Boże. Albin, twoje serce bez czucia. Klara, lwie, tygrysie może. Albin, nikt go zmiękczyć nie zdoła. Klara, nie każdy, to pewnie. Albin, ja tak kocham. Klara, a ja nie. Albin, ja płaczę tak grzewnie. Klara, ja się śmieję. Albin, okrutna, poznasz mnie po stracie. Klara, okrutna sroga, niestety, o nieba, do Anieli. Uchodźmy prędko, tu miłość na czacie. Prędko, Anielo, dowierzać nie trzeba. Śpiewa. Tak babunia nam śpiewała, ja uciekam, pókim cała. Albin, zostań, okrutna, zostań. Uwolnię twe oczy od smutnego przedmiotu, co ich świetność mroczy. Cieszy cię moja męka? Ciesz się więc do woli. Żaden twój raz nie minął, każdy mocno boli. Jedna tylko pociecha mej duszy zostaje, że mnie zasłużył wzgardy, której dziś doznaję. Aniela, panie Albinie, któż tak ściśle bierze? Zostań się z nami, wszak ci to są żarty. Klara, com powiedziała, powiedziałam szczerze. Albin, a ja wszystkiemu, co do słowa wierzę. Klara, godzien pochwały, kto nie jest uparty. Albin, godzien litości, kto pokochał Klarę, bo razem w litości stracił wszelką wiarę. Odchodzi w prawe drzwi boczne. Scena siódma. Aniela, Klara. Aniela, tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Klara, cóż, pójść za niego? Aniela, ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi, niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Klara, na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona. Aniela, ach, tego nie chcę i ty nie tak sroga. Klara, gardzę miłością, jestem niewzruszona. Aniela, wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I na cóż tam słów, gdzie dosyć na znaku? Klara, może mam przed nim, dygnąwszy trzy razy, kręcąc fartuszkiem, piekąc rak po raku, prosić lękliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź, wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego? Aniela, o, pewnie, pewnie, lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość, równie jak osoba, ani cię bawi, ani się podoba. Klara, wierz mi, Anielo, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie
ściągnąć w blizny. Blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Łaj, garć, nienawidź, oni w nienawiści, gniewie i wzgardzie mają swe korzyści. Także nareszcie, czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką, ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć natręta. Aniela, na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że źli oni, mamyż być takimi? Klara, o, były kobietami dobremi. Jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Aniela, nigdy nie zapomnę. Męża Kloryndy życie wiarołomne. Klara, ze wzrastającym zapałem. I żal jednego twą zemstę zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu nie dopnie? I my, nasz zamiar nigdy nie mieć męża, mamy oznajmić, głosić nieroztropnie? Wszystkim od razu odebrać nadzieję i miłość własną każdego ocalić? O nic, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy, co ze zwycięstw lubicie się chwalić, u nóg tu każdy niech kark zgina hardy. Każdy z osobna dozna naszej wzgardy. Aniela z zapałem, wzdychając więc każdy. Klara z zapałem, i kochaj się we mnie. Aniela, dlaczegoż w tobie? Klara, by jęczał daremnie. Aniela, i moje serce nie więcej im sprzyja. Klara, anielo, ręka, powtórzmy tu śluby, nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Razem podając sobie ręce, mówią razem i powoli. Przyrzekam, że kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzieć ród męski, nigdy nie być żoną. Aniela, nienawidzieć, tak, oprócz mego stryja. Klara, i mego ojca. Aniela, i stryjecznych braci. Klara, i pana Jana. Aniela, i pana Karola. Klara, i Józia. Aniela, Kazia, Stasia. Klara, hola, hola. Aniela, na ostrożności nikt nigdy nie straci. Po krótkim milczeniu. Zatem już kochać nie wolno nam będzie? Klara, jedna dla drugiej kochankiem się stanie. Aniela zamyślona. Jedna dla drugiej, a tak, to przykładnie. Lecz powiedz, Klaro, oświeć mnie w tym względzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Klara, po krótkim milczeniu. Nigdy? Pewnie. Aniela, na cóż to udanie? Klara, na co i po co? Nic nie wiem w tej mierze. Lecz com czytała, pamiętam dokładnie. Że miłość gorsza nad wszelką przygodę. Że masz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. Aniela, Klaro, zmiłuj się w wodę. To za wiele. Klara, tak nie inaczej. Tak było w tem dziele. Aniela, taką więc sprawą rzecz wcale nieładna, że każda kocha, nie topi się żadna. Klara, bo dla przyszłości duch każdy przykuty, żyje dla nieba, kocha dla pokuty. Aniela, o wy mężczyźni! Klara, piekło was zrodziło. Aniela, że nie ma kraju, gdzie by was nie było. Klara, prędka rozmowa. A nasz pan Gustaw, laleczka warszawska, Aniela, o, ten się nawet udawać nie trudzi. Klara, jeśli przemówi, to już wielka łaska. Aniela, chce się ożenić, bo się czasem nudzi. Przynajmniej uszy od jęków ocale. Klara, mnie by ta pewność nie cieszyła wcale. Niech każdy kocha i wtem ma swoją karę. Aniela, ach, gdyby można miłości dać wiarę, byłoby szczęście większe na tym świecie? Klara, było przed laty, wszak pamiętasz przecie. Cośmy czytały? Aniela, czy ja mam w pamięci? Jak tylko wspomnę, w głowie mi się kręci. Scena ósma. Pani Dobrójska, Aniela, Klara, Albin. Albin, wszedłszy, opiera się o ścianę, blisko stolika i z założonymi rękami,
Często wzdychając, oka nie spuszcza z Klary. Pani Dobrójska, wchodząc do Albina. Kocha się, kto się kłóci, dawne to przysłowie. Klara, całując ją w rękę. Czy się ciocia kłóciła? Pani Dobrójska do Klary. Oj, zielono w głowie. Klara, o nie. Pani Dobrójska, o tak. Klara, dlaczego? Aniela, Klara, moja mama, moja mamo, bywa bardzo rozsądna. Klara, Aniela, toż samo. Aniela, zgadzamy się we wszystkim. Klara, radzimy wzajemnie. Pani Dobrójska, kiedy dwie głowy radzą daremnie, rozsądna zatem Klara rozsądnej Anieli zapewne jej uwagi rozsądnej udzieli, że grzeczność, a szczególniej w swojej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu. A nawzajem Aniela poradziła Klarze, że obojętność szydzić niekoniecznie każe. Klara, kłaniając się nisko Albinowi, Panie Albinie, bardzo dziękujemy. Aniela, do Dobrójskiej, trzebaż się starać o pana Gustawa? Panie Dobrójska, ale nie krzywić, nie dąsać się zawsze. Siadają przy okrągłym stoliku i robótki biorą, prócz Klary. Aniela, szybka rozmowa. On nas nie widzi. Klara, i ślepy, i niemy. Aniela, mamże go błagać o względy łaskawsze? Klara, mówić, gdy milczy. Gdy nudzi zabawiać? Aniela, ironicznie. Jakoż na wsi może być zabawa. Klara, podobnie coraz prędzej. I z wieśniaczkami o czymże rozmawiać? Aniela, o pięknym czasie albo słodnej porze. Klara, miejskim rozumiem zaćmiłby nas morze. Aniela, przez litość gęstą daje mu zasłonę. Klara, przez litość drzemiąc stara się o żonę. Pani Dobrójska, już to mnie przegadacie, moje piękne damy. Aniela, ależ mamo kochana, cóż my robić mamy? Klara, kiedy na sofie rozparły szeroko, półgębkiem gada, śpi na jedno oko. Mamyż mu śpiewać arietkę wesołą, albo z girlandą tańcować wokoło? Klara, mówiąc ostatni wiersz, robi kilka kroków tańca z chustką w ręku. Albin rzuca się i odrzuca krzesło za nią stojące. Albin, przebóg. Klara, cóż? Albin, krzesło. Klara, rozgniewana. Ach, z panem, prawdziwie. Nawet potknąć się nie można. Albin, niestety. Aniela, do Dobrójskiej. Bardzo rozsądnie. Pani Dobrójska, śmiejąc się. Ja sama się dziwię. Nie arietki, nie. Ani też balety. Lecz grzeczność, skromność to wasze zalety. Klara, ironicznie. Zresztą jest Radost, jest Albin, jest Gustaw. Trzech mężczyzn. To sąd podług męskich ustaw. Trzech razem, ogrom. I czegóż im trzeba? Cóż rozum kobiet, ten słaby twór nieba. Co się im zbliżyć, nawet praw nierości. Dałby za korzyść tym sędziom honoru, wszechwładcom świata, skarbonom mądrości, nasze uczucia nie sięgając wzoru, na męskiej duszy twór zawsze wyniosły. Pęta by tylko, albo skazę niosły. Pani Dobrójska, nie wszystko straszne, co czasem zastrasza. Mają włady mężczyźni, ma także płeć nasza. Zatem szale rozsądku ta strona przeważa, co swoje błędy karci, a cudzym pobłaża. Scena 9. Pani Dobrójska, Aniela, Klara, Albin, Gustaw. Albin stoi przy prawej stronie sceny. Przy nim siedzi przy stole pierwsza Klara, druga Aniela. Trzecia Dobrójska. Robótkami zajęte. Gustaw wchodzi i, skłoniwszy się, stawia krzesło na środku. Siada obrócony do parteru, trochę na przodzie sceny. Gustaw w tej scenie mówi z roztargnieniem, aby tylko co mówić, z początku swoim ubiorem zajęty. Gustaw. Przecie deszcz ustał. Pogodniej na niebie. Klara. Arcyprzyjemna aura w samej rzeczy, do Anieli. Że grzecznie bawię, nikt już nie zaprzeczy. A teraz kolej, Anielo, na ciebie. Pani Dobrójska.
Do Klary z nieukontentowaniem. Klaro, czy znowu? Do Gustawa. Albin mówił właśnie, że z nowej chmury nowa grozi słota. Albin, dla mnie pochmurno. Ach, nawet ciemnota. Bo i nadzieja powoli już gaśnie. Kiedy mym smutkiem Klara ucieszona. Klara zniecierpliwiona. Ach nie, wcale nie, smuci się i bardzo. Gustaw, zawsze z roztargnieniem, byle co mówić. Panie pracują. Klara, mężczyźni tem gardzą. Lubo w tej pracy najprędsza obrona. Przeciw tym nudom, w której wieś obfita. Pani Dobrujska do Klary z nieukontentowaniem. Czy ty się nudzisz? Klara, mnie się ciocia pyta? Gustaw jak w przódy. Słabym się czuję, kto szuka obrony. Klara, o sobież tylko myśleć nam wypada? Gustaw, pozierając na Albina. Tak, i o bliskich. To pięknie i hojnie. Klara, ze wzrastającym zapałem. Bliski, niebliski, może być znudzony. Aniela, do Klary na stronie. Klaro, daj spokój. Gustaw, zawsze obojętnie. Ogólna więc rada... Klara, rady dość nigdy. Gustaw, sens kończąc. Dla popsutych dzieci. Klara, wiem zatem, gdzie się zwracać. Gustaw obojętnie, do zwierciadła. Pani Dobrujska, Klara nie może rozmawiać spokojnie. Lada dmuchnięcie tę iskrę roznieci. Gustaw, wyciągając się na krześle. O, proszę pani, mnie to dosyć bawi. Klara, urażona ironicznie. Czy tak, doprawdy? Nie byłabym zgadła, że moja mowa takie cuda sprawi. Do Albina. Ach, proszę mnie tak nie ścigać oczyma. Albin z westchnieniem. I tego wzbraniasz? Klara. Ach, bo miary nie ma. Do Anieli na stronie. Żeby choć mrugnął, mogłabym się skrzywić. Pani Dobrujska po krótkim milczeniu. Pan Gustaw mógłby i słusznie się dziwić, że wiejska cisza, a zwłaszcza w tej porze, dla kogokolwiek przyjemną być może. Gustaw mówi coraz wolniej. I owszem, owszem, wcale się nie dziwię. Wieś jest przyjemna, ziewając skrycie. Przyjemna prawdziwie. Klara do Anieli na stronie. Widzisz? Aniela, co? Klara ziewa. Aniela grzeczny. Klara, sens kończąc. Ciocia powie, głośno, otóż to grzeczność. Na wejrzenie Dobrujskiej sens zmieniając. Chwalić wbrew Gustowi. Gustaw coraz wolniej. Nie, wieś ma swoje wdzięki. Mówię szczerze, ziewa skrycie. Na wiosnę kwiatki, listki, trawki świeże. A w lecie są te piękne żniwa. No i w jesieni siewając, tak, że tam coś bywa. W zimie wieczory, tak, w zimie wieczory. Są zabawy, o, są każdej pory. Ziewa i wkrótce zaczyna drzemać. Pani Dobrujska. W nas to z samych zabawy i nudów przyczyna. Jeśli bezczynnie każda wlecze się godzina. Konieczne zatrudnienia nie dzielą nam czasu. Jeśli w ciągłym odmęcie śród gwaru, hałasu, zawsze pragniemy nowych rzeczy, nowych ludzi. Wtedy jak wieś, tak miasto, koniec końców znudzi. Dlatego nas zapewne nadzieja nie mami, iż pan Gustaw potrafi bawić się i z nami. Klara po krótkim milczeniu cicho. Pst, ciociu, pokazując śpiącego Gustawa. Już się bawi. Pani Dobrujska, a co tego... Klara, chodźmy stąd wszyscy. Aniela, zostawmy samego. Albin, ja i w nocy tak nie śpię. Pani Dobrujska, to za wiele. Klara, chodźmy. Pani Dobrujska, ale nie. Aniela, ciągnąc za rękę. Moja mamo, proszę. Klara, biorąc za drugą rękę. Ja także za nim suplikę zanoszę. Wszakże się wyśpi, jak sobie pościele. Tak sobie posłał, niechże śpi do woli. Do Albina z niecierpliwością. No chodźże wać pan prędzej, pst, powoli. Wszyscy wychodzą, Gustaw śpi. Wkrótce wbiega Radost. Przypatrując się z żalem Gustawowi, zakłada ręce i siada na krześle,
na którym siedziała pani Dobrójska. Scena 10. Gustaw Radost. Radost. Żałośnie, zaledwie nie z płaczem, coraz głośniej. Gustawie, mój Gustawie, okrutny Gustawie. Gustaw otwiera oczy i patrząc przed siebie, odpowiada jakby pani Dobrójskiej. Tak, mościa dobrodziejko, ja się na wsi bawię. Radost parskając śmiechem. I śmiać się muszę, kiedy łajać chciałem. Gustaw zadziwiony po krótkim milczeniu wstając. Zasnąłem trochę. Radost ironicznie. Gdzie tam? Gustaw z nieukontentowaniem. Spałem, spałem. Nie ma co mówić. Radost udając Gustawa. Jak się dziś poprawię, zadziwisz się, stryjaszku. Otóż się i dziwię, żeś dobrze zasnął i chrapał szczęśliwie. Gustaw z nieukontentowaniem. No spałem, prawda, ale z drugiej strony trudno, kochanka, uśpi huk moździerzy z udanym uczuciem. Łacno głos fletów, głos kobiet pieszczony. Radost, o, głos fletów, niby kto uwierzy. Dla Boga, chłopcze, boska na mnie plago. Próżność cię ścigam prośbą i uwagą. Powiedz, czy serce zastługło w tym łonie? Spać przy kochance, jakby już przy żonie? Gustaw, niekontent z siebie, odtrącając krzesło. Diabeł nadał krzesło tak wygodne. Tak mnie znienacka jakoś rozmarzyło. Radost. I chce się żenić. To zaloty modne. Chcesz spać? No to śpi. Kiedy ci spać miło? Gustaw, ale stryjaszku, to niechcący było. Radost. A cóż u diaska? Miałeś jeszcze może dobranoc wszystkim powiedzieć dokoła? Gustaw, no, no, stryjaszku, nie zachmurzaj czoła. Wszystkim nieszczęściom zaraz kres położę. Radost zatrzymując go. Jak to, co, gdzie? Gustaw, wszystko chce naprawić godnie. Radost, prosząc najpokorniej. Guciu, guciunciu, nie czyń mi zakały. Bądź też rozsądny, tydzień, tydzień mały. Gustaw, będę, stryjaszku, będę 2 tygodnie. Radost, dla ciebie błagam. Gustaw, stryjaszku kochany, wart twego gniewu, wart jestem nagany. Umiem czuć, cenić ojcowskie przestrogi. Dzięki ci, dzięki, stryjaszku mój drogi. Ściskając się, Radost rozczulony. Guciu kochany, po krótkim milczeniu, ale ja się boję, że ty dziękujesz i znów robisz swoje. Gustaw, nie, teraz jestem, będę zakochany. Z samym Albinem na wyścigi idę. Radost wstrzymując go. Ach, czekaj, nową naprowadzasz biedę. Za drwinki wezmą nagłość tej odmiany. Gustaw, nie, westchnę tylko raz na pół godziny. Lecz patrzeć będę, tego mi nie zganią. Ale jak patrzeć, już wiem, wzrok jedyny. Biorąc go pod rękę i ciszej, jak niedziś patrzał stryjaszek na panią. Radost zatykając mu usta. Cicho, bądź cicho, oglądając się. Ty widzę szalony. Gustaw. Ale co gorzej, co mnie trochę smuci, że panna na mnie i okiem nie rzuci. Radost. Ach, mój Gustawku, wszak ty szukasz żony. Chciałeś, że takiej, co ściga oczyma, jakby wołała, kto kogo przetrzyma. Lub tej, co spojrzy i westchnie przed siebie, jakby szeptała, poszłabym za ciebie? Gustaw, nie, ja chcę, chociaż niby jestem trzpiotem. Radość z westchnieniem, niby. Gustaw, dobrą mieć żonę. Radost, a któż wątpi o tem? Gustaw, i gdybym nie czuł przymiotów anieli, Radost w niemem zachwyceniu wyciąga ręce ku niemu. Już byście mnie tu dotąd nie widzieli. Radost, ściskając go. Ach, jakiż anioł przemówił przez ciebie. Gustaw, prawda? Rozsądnym umiem być w potrzebie. Radost, ach, strasznie, strasznie, byle tylko trwale. Gustaw, idę więc biegać, śpiewać. Radost, żałośnie zatrzymując go, tego wcale. Gustaw przerywa mowę Radosta gwałtownym uściśnieniem, w którym mówi wiersz następujący. Gustaw, sam się zadziwisz, jak się dziś poprawię. Wytrąca niechcący tabakierkę z rąk,
Radosta, a wybierając, wywraca krzesło Radost, goniąc za tabakierką i raz za nią. Raz na Gustawa patrząc, gdy zasłona spada, Radost, czekaj, zmiłuj się, o Boże, Gustawie. Akt drugi. Scena pierwsza. Pani Dobrujska, Radost. Pani Dobrujska. Tak, tak, panie Radoście, podzielam twe żale, ale mnie się pan Gustaw nie podobał wcale. Miłość własną, przeczącą, co drugim należy. Najtrudniej mi przychodzi przebaczyć młodzieży. Radost. Tej wady Gustaw nie ma, pani Dobrujska. Ma tylko zalety, a żadnej wady, prawda? Radost. Ach, ma, niestety. Pani Dobrujska. A to jest? Radost. Roztargnienie, wesołość, pustota. No, co mam obwijać? Trzpiot. Pani Dobrujska, nie widzę w nim trzpiota. Radost, ach, mościa dobrodziejko, któż to już zaprzeczy, ale ma serce dobre, głowę nie odrzeczy. To nie minie, jak płochość z czasem nie uleci. To jest szczęścia rękojmią dla żony i dzieci. Pani Dobrujska, wszystko dobre w nim widzisz, Radost, kocham go jak syna, żałośnie, ale tylko ja jeden. Pani Dobrujska, to nie moja wina. Radost, i Aniela się krzywi. Pani Dobrujska, i wprawdzie ma czego. Radost, biedny Gustawek, wszyscy bij, zabij na niego. Pani Dobrujska, a ten sen? Jest szpiotostwo? Nie, lekceważenie. Radost, ach, wszak cim go obudził. Pani Dobrujska, a to jak ocenię? Gdy potem wleciał do nas, jak wyjęty szałem... Co robił? Byłeś. Radost. Wszak ci na niego mrugałem. Pani Dobrujska. Lubię w młodym wesołość i wesołość szczera. Choć czasem w zbytek przejdzie, jednak wzgląd odbiera. Lecz udana już nie ma do tych względów prawa. I taka dziś wzbudziła szaleństwa Gustawa. Radost. Szaleństwa. Był szalony, to nie ma gadania. Lecz czasem i nieśmiałość do tego nas skłania. Drży, stoi, a potem chórz, jak ów koń zna rowu, co raz z miejsca już nie zna ni płotu, ni rowu. Pani Dobrujska, wstrzymując się od śmiechu. Co? On? Radost, sen skończąc. Nieśmiały. Pani Dobrujska, Gustaw? Radost, Gustaw. Proszę, ręczę pani. Pani Dobrujska, a wybornie. Śmieje się. O biedny, biedny Gucio mały. Trzech nie zliczy, śmieje się, Radost zmieszany. No, prawda, że jest nadto śmiały, żałośnie. Ale cóż ja mam robić? Pani Dobrujska, wziąć go lepiej w kluby, bo mówiąc między nami, ten Gustawek kluby wyrabia ze stryjaszkiem, co mu się podoba. Radost, o, ho, ho. Jedna nie przeminie doba, żeby mu ten... Paternoster nie wleciał do ucha. Pani Dobrujska, o tak, wiem dobrze, wać pan zrzędzisz, on nie słucha. Radost, ach, jak on mi dziękuje za każdą przestrogę, ale chcesz pani prawdy, ja nią służyć mogę. Pani to dobrodziejka, psujesz panny swoje. Pani Dobrujska, ja psuję. Radost, pani. Pani Dobrujska, bój się Boga, Radost, ja się boję. Lecz tak jest. Pani Dobrujska, drżą przede mną. Radost ironiczne, zapewne. Pani Dobrujska, i pewnie. Szkoda, żeś tu dziś nie był, jak płakały rzewnie. Radost, ale chociaż ja zero, Gustaw pełen winy, jednak nic mi nie kryje. Pani Dobrujska, co znaczą te miny? Ściągasz je do Anieli, albo też do Klary? Radost, Pani Dobrujska, cóż? Radost, jakieś śluby. Pani Dobrujska, dziecinne zamiary, o których nie chcę wiedzieć, domyślam się ledwie. Długo przy matce Klary bawiły obie dwie. Wiesz, jakie przed oczyma miały tam pożycie. Przytem kilka złych książek, przeczytanych skrycie. Równie jak mego szwagra gorszące rozmowy wpoiły, nie w ich dusze, ale w młode głowy. Ową nienawiść mężczyzn, którą ciągle puszą. Na cóż więc zbijać myśli,
co się zmienić muszą. Radost zmienić się zmieniają pewnie, lecz kłopot dla gucia. Pani Dobrójska, zresztą lepiej za mało niż za wiele czucia. Radost z uczuciem całując ją w rękę. Ach, mościa dobrodziejko. Pani Dobrójska, zawsze radost jeszcze. Radost jak w przódy, zawsze. Pani Dobrójska, idź. Popieść gucia, odchodzi. Radost, już ja go popieszczę. Scena druga, radost sam. Radost, co ja pocznę z tym chłopcem? To rzecz niesłychana, żebym go mógł u czarta związać jak barana. Przenieść gwałtem przed ołtarz, narzucić mu żonę. Szczęście by dla obojga było zapewnione. Ale Piotr w sprawie piskusz, wstawi jeden diasek. Tu go trzymasz, tu nie masz. W oczach pewny piasek. Scena trzecia. Radost, Gustaw. Gustaw, a co stryjaszku, wszak poprawa wielka? Radost, gdybym nie widział, nie dałbym był wiary. Gustaw, tylko coś trochę bruździ mi anielka. Radost, już tak za pan brat, jakby z jednej pary? Gustaw, dąsa się na mnie. Radost do siebie, anielka, no proszę. Gustaw, ale im rzadsze, tym większe rozkosze. Niech mało mówi, a kocha bez miary, bo coraz więcej za serce mnie chwyta. Radost rozgniewany, a ty coraz mniej. Gustaw, mniej? Radost, mniej. Gustaw, czy żart? Radost ironicznie. Żart, żart. Gustaw, to źle. Radost ze wzrastającym gniewem, to dobrze. Gustaw, czemu? Radost, boś tego wart. Gustaw, cóżem ja zrobił? Radost, i jeszcze się pyta, zmiłuj się, powiedz, czyś duszy chciał ze mnie? Czy tarantula pogryzła ci pięty? Że kiedy mrugał i chrząkał daremnie, ty w susach, skokach, na wszystko zawzięty, tłukłeś, łamałeś, nawet biedną suczkę. Gustaw, coś złego? Chciałem pokazać im sztuczkę. Radost, o, ty do sztuczek, mistrz, jakby spadł z nieba. Lecz nie do takich, gdzie zgrabności trzeba. Kto z wesołości do głupstwa przechodzi? Może rozśmieszyć sobie tylko szkodzi. Lecz kiedy głupstwem chce zabawić kogo, krzywdzi go w ten czas i złą idzie drogą. Gustaw, prawda, stryjaszku, prawda, co do joty. Co to za szczęście, że cię mam przy sobie, że zawsze radzisz w tak jasnym sposobie. Bo nieraz głupstwo byłbym zrobić w stanie. Radost, wznosząc oczy ku niebu, byłby? Gustaw, ściskając go, dziękuję, mój stryjaszku złoty, za twoją radę, za twoje kazanie. Wszystko już teraz, jak każesz, tak zrobię. Radost, prosząc, więc te rozmowy... Gustaw, ej tam, u kaduka, już w gardle stoi to wiejskie gdakanie. Radost, o, o, już zły, już... Gustaw, nazbyt wielka sztuka, z miasta przybywszy wiejskie bawić panie. Wspomnij świat wielki, ho, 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 górne tony. Mów o rolnictwie, za toż to nas trzyma. Czy nad młot, o młot, innej treści nie ma? O literaturze fiu, jaki uczony. Żartuj, czpiot z ciebie, nie żartuj, rozumny. Bądź wesół, szydzisz, bądź smutny, pan dumny. Dosyć, że na wsi nim będziesz poznany. Mów i rób, co chcesz. Zawsześ wart nagany. Radost, ale aniela, czy jej także warta? Gustaw, cóż mam z nią mówić? Mówiłem o łanach, łąkach, strumykach, owcach i baranach. O czymże jeszcze mam mówić u czarta? Radost, kiedy się gniewasz i sadzisz czartami, ależ cóż w mieście? Gustaw, nie gadam z pannami. Radost, panna, nie panna, któż wygląda tak ściśle? Gustaw, ach, mój stryjaszku, jakżeś się zestarzał. Gdy nie śmiem wyrzec, co z zapałem myślę, 100 słów na jedno będę giął powtarzał, nim mnie powoli do celu przybliży, bo myśl jak woda, im ciaśniej, tym wyżej. Radost, argument jasny, porównanie piękne. Gustaw, z panną sam powiedz, kiedy raz już jęknę, kocham wać pannę, a ona odpowie, kocham wać pana.
Już ci po rozmowie. Radost, a jak nie kocham? Gustaw, także koniec będzie. Radost, lecz z tobą końca i diabeł nie dojdzie. Ale stój, czekaj, zatrzymaj w pęcie. Wiesz, jaki zamiar Anieli i Klary? Gustaw, nie. Radost, żadna za mąż nie chce i nie pójdzie. Gustaw, z udanym przestrachem, odprowadzając go na stronę. Jak to, stryjaszku? A to nie do wiary. Chcą mężczyzn zgubić, trwać w panieńskiej cnocie? Może tak wszystkie? Radost, głaszcząc go pod brodę. Oj, ty mój czpiocie, odchodzi. Gustaw, sam po krótkim milczeniu. Ten wzrok osiębły, a miłosne oko. Westchnienie w piersiach zamknięte głęboko. Czoło pochmurne, kiedy twarz się śmieje. Na honor, lubię, kocham się, szaleję. Scena czwarta. Aniela, Klara, Gustaw. Aniela wkrótce siada i haftuje. Gustaw do niej zawsze obraca mowę. Znaczna różnica i nagły przechód w jego rozmowie. Do Anieli z przymileniem, do Klary uszczypliwie, albo z gardzącą obojętnością. Klara mówi szybko i z zapałem, często za Anielę. Aniela powoli i łagodnie, jak i w następujących scenach. Gustaw, po długiej wojnie, zawieszenie broni. Aniela, pokoju proszę. Gustaw, któż od niego stroni? Klara, między niemi. Nie każdy godzien. Gustaw, nie zważając na Klarę. Pierwszy więc warunek? Klara, o nie tak bystro. Gustaw, wzajemny szacunek. Aniela, i neutralność moja. Gustaw, być nie może. Zróbmy zaczepno odporne przymierze. Klara, co za wspaniałość. Gustaw, punkta więc ułożę. Aniela, żarty. Gustaw, ja proszę. Klara, bardzo temu wierzę. Gustaw, cóż? Klara, radzę. Gustaw, błagam. Klara na stronie. Czy on mnie nie widzi? Gustaw, wiernie dotrzymam. Klara na stronie. Czy on ze mnie szydzi? Gustaw, dwakroć przysięgnę. Klara, przysięga bez miary. Kto żebrze wiary? Gustaw, nie patrząc na nią, obojętnie. I żebrak ubogi skarb znaleźć może. Klara, dużo na to drogi. Gustaw, jak pierwiej. Odległość celu nadziei nie zmniejsza. Klara, trudna to zdobycz. Gustaw, patrząc jej w oczy z flegmą. Lecz skromność trudniejsza. Klara z zapałem, więc wojna. Gustaw, przeciw pani jestem zbrojny. Aniela, ja trzymam z Klarą. Gustaw, zazdrościć jej muszę. Klara, a ja za Melą, Anielą. Gustaw, zatem nie ma wojny. Klara ze wzrastającym zapałem. A to dlaczego? Gustaw obojętnie, bo jestem spokojny. Nie jak mężczyźnie, lecz pan nie przystoi. Klara z zapałem. Nie, otwartości mężczyzna się boi. Chciałbym głą zawsze okryć swoją duszę, by mieć dwa światła i stać między dwiema. Gustaw, skąd o mężczyznach takie złe mniemanie? Klara, owszem, pochlebne. Gustaw ironicznie, głębokie problema. Nie mój to rozum rozwiązać go w stanie. Klara, zwodzić i zdradzać wszak najmilsza sztuka. Każdy z niej chluby, w niej nagrody szuka. Im więcej ofiar naliczy, nakłamie, wtem chwalebniejsze uwieńczy się znamie. Gustaw, bardzo panią żałuję. Klara, a bardzo panu dziękuję. Lecz jeśli łaska, z jakiegoż powodu, Gustaw z flegmą, że z tak niewinną duszą, tak za młodu, już doświadczyłaś, co jest męska zdrada. Klara, już doświadczyłam? I któż to powiada? Gustaw, zdrowy choroby, bogacz nie zna nędzy. Tak równie zdrady, kto nie był zdradzany. Z kilku zaś książek czytanych czem prędzej, rozsądek wzbrania ogólniej nagany. Aniela, ale i przykład zostaje w pamięci. Gustaw, ściągając do Klary. O, przykład, przykład dobrej i złe mieści, ale najczęściej złem nas tylko nęci. Do Klary. Mszcząc zatem krzywdy całej płci niewieściej, nadobna Klara poprzysięgła sobie nie uszczęśliwić żadnego z czcicieli.
Klara porywczo. Któż to mówił? Gustaw z flegmą. Kto? Albin. Klara jak wyżej. W tym sposobie pan Gustaw, pewnie ze strony anieli, podobne śluby wkrótce nam ogłosi. Każdy się chętnie własną dzieli klęską. Gustaw, ukrywając urazę z uśmiechem. Panna Klara walczy duszą męską. I zapał, który jej rumieniec wznosi, czas amazonek przed oczy nam stawia. Klara z zapałem. Zapał jak zapał. Ja wiem, co objawia i powiem, 100 razy powtórzę, iż moja dusza znieść mężczyzn nie może, nienawidzić ich moje przedsięwzięcie. 2 kroć przysięgłam i dochowam święcie. Odchodzi. Scena 5. Aniela Gustaw. Gustaw jakby do Klary. Dochowam, tak, tak, będziemy widzieli. Nienawiść wszystkim i święcie przyrzeka. Do anieli. O nie, tych myśli aniela nie dzieli. Bóg to karzący za ciężkie przewiny. Nienawiść w sercu zaszczepił człowieka, a twoja dusza z jakiejże przyczyny mogłaby ściągnąć cząstkę takiej kary? Powiedz mi raczej, iż nie dajesz wiary, że miłość istnie, że może być szczera. Dosyć w tym złego już na ciebie czeka. Ach, niedowiarstwo, to są ostre ciernie. Zwolna je w bukiet doświadczenie zbiera, by go starości w końcu oddać wiernie. Lecz czysta ufność to młodości kwiecie. Aniela, co wcześniej, później, wiatr postrąca przecie. Gustaw, tak, później trochę wietrzyk kwiat pozgania, a owoc wzrośnie, koniec porównania. Zbliżając krzesło i siadając po krótkim milczeniu. Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo. Aniela, bardzo obojętnie przez całą scenę, robotą zajęta. Nie na mój. Gustaw, twój pani. Aniela, nic nie wiem. Gustaw, o wiesz, lecz przebacz wspaniale. Temu, co szczerze, własną płochość kani. Aniela, czemuż stem do mnie? Gustaw, ach, jakież pytanie. O czyjeż więcej mogę je dbać zdanie? Zbłądziłem. Aniela, czy tak? Gustaw, wyznaje. Aniela, zawsze obojętnie. Więc wierzę. Gustaw, zbliżając się, przebacz. Aniela, niech i tak będzie. Gustaw, całując w rękę, szczerze. Aniela, szczerze. Gustaw, w nowej więc odtąd postąpię kolei. Ale tymczasem niech dobroć anieli za gwiazdę szczęścia nadzieję udzieli. Aniela, żadnej nie czynię. Gustaw prosząc, nadzieję, nadziei. Aniela, nie czynię żadnej. Gustaw, odsuwając się z krzesłem. To za ostro było, po krótkim milczeniu. Jestże wiadomy zamiar mego stryja? Aniela, jest. Gustaw, i że temu matka pani sprzyja? Aniela, wiem. Gustaw, i to wszystkim najdroższe życzenie. Piękna aniela nie spełni? Aniela, nie. Gustaw, zrywając się, nie? Aniela, obojętnie, nie. Gustaw, ironicznie, dość krótko. Aniela, ale otwarcie. Gustaw, aż miło. Przeszedłszy się, opiera o poręcz krzesła, na którym siedział. Czy w rzeczy śluby? Aniela, ja nic nie wiem o tem. Gustaw, nie chcesz iść za mąż? Aniela, teraz nie. Gustaw, lecz potem? Aniela, któż przyszłość zgadnie? Gustaw, chodząc z zapałem. Czemuż zgadnąć nie ma? O, zgadnie, zgadnie, bardzo łatwo zgadnie, że wkrótce z trzaskiem, turkotem, łoskotem, jaki konkurent na dziedziniec wpadnie. I com dziś nie mógł, on jutro otrzyma. Wszakże tak będzie? Aniela, wszystko być może. Gustaw, przeszedłszy się, siada i łagodnie mówi. Jednak ja małą uwagę przełożę. Nie chcesz? Nie czyń więc nadziei wbrew zdania, ale porywczość niech mi jej nie wzbrania. Ja o to proszę. Aniela, tego nie rozumiem. Gustaw, zniecierpliwiony. Cóż nie rozumiem? Jak to nie rozumiem? Nie chcę rozumieć. Aniela, a i to być może.
Gustaw zrywa się i chodząc. I to być może? Ha, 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 to śmiesznie. Wszystko być może, na honor uciesznie. Ja to się o ja podobać nie umiem, lecz jaki sąsiad, jaki Albin wtóry, smętny kochanek, aspirant ponury, tysiącznych westchnień nagrodę odbierze. Po krótkim milczeniu siadając uspokojony. Jestżem tak przykrym i anieli także? Aniela, zawsze obojętnie, nie patrząc na niego. Przykrym? Dlaczego? Gustaw, przysuwając się z krzesłem. Nie? Aniela, nie. Gustaw, szczerze? Aniela, szczerze. Gustaw, przysuwając się z krzesłem. Ani się spojrzysz? Aniela, wznosząc oczy na niego i zaraz spuszczając na robotę. I owszem. Gustaw, tak? Aniela, jakże? Gustaw, ach, tak ozięble. Aniela, i jakże inaczej? Gustaw z zapałem. Gniewaj się na mnie, ach, gniewaj się raczej. Aniela, gniewać i za co? Gustaw zrywa się i mówi do siebie. To nie do zniesienia. Chodzi, potem staje przed nią. Czy to tak bawi, czy to tak przyjemnie, że cierpię tyle? Aniela, oho, już cierpienia. Gustaw, alboż nie wierzysz miłości ku tobie? Aniela, nie wierzę. Gustaw siada. Żądaj dowodów ode mnie. Powiedz, co czynić? W jakim bądź sposobie? Wszystko wypełnię. Aniela, nie mówić mi o tem. Gustaw, chce się zerwać, ale się wstrzymuje i przytłumiony ogniem dalej mówi. Tak? Aniela, tak. Gustaw, mam milczeć? Aniela, proszę. Gustaw, długo? Aniela, zawsze. Gustaw, zrywając się ironicznie. Nie, nie mogę być rozkazy łaskawsze. Nie mogą być rozkazy łaskawsze i przyjemniejszym udzielone zwrotem, chodząc. Kochać i milczeć, przednio, wyśmienicie, milczeć i kochać. I tak całe życie. Po krótkim milczeniu stając przed nią. Skądże wstręt taki? Skąd wstrętu przyczyna? Może go zmniejszę, jeśli moja wina. Ale ją wyjaw. Niechże ją wiem, przedcie. Aniela, ja wstrętu nie mam do nikogo w świecie. Gustaw, trudna jest miłość zaraz w pierwszej dobie, ale nienawiść niepodobna prawie. Ja dziś jej celem smutną próbę robię i nowy przykład oczom twoim stawię. Aniela, puśćmy w niepamięć ten przedmiot niemiły. Gustaw, łatwo ci kazać, mnie spełnić nad siły. Ze wzrastającym zapałem, słuchaj, Anielo, słuchaj tego głosu, co ufnie zwierza całą przyszłość losu. Aniela wstaje. Z otwartą duszą, jak przed bóstwem stoję, w twem ręku szczęście i nieszczęście moje. Wznieś je na szali, ale wznoś pomału. Zatrzymując odchodzącą, słuchaj, nie żądam mych uczuć podziału. Prośba nie zjedna, co jest serca darem, lecz nie garć moim, mnie chlubnym zamiarem. A wszelkich starań, wszelkich sił dołożę, których być zdolną szczera miłość może. Abym to zyskał, czego dziś nie mogę, lecz wskaż, Anielo, wskaż zbawienną drogę, zatrzymując ją. Jak to? Bez słowa odchodzisz ode mnie? Zatrzymując i z zapałem. Tej więc, do której zawsze nadaremnie, każdy w nieszczęściu słuszne prawo rości, klękając. Patrz, u nóg twoich błagam twej litości. Aniela odchodzi w prawe drzwi, w głębi. Gustaw zostaje w tym położeniu, obrócony ku parterowi, kiwa głową, jakby mówił, proszę jakogo. Wstaje za pierwszym słowem Klary. Scena szósta. Gustaw, Klara z lewych drzwi. Klara. A to co znaczy? Czy dziękczynne modły? Czy też pokuta za śmiałe nadzieje? Gustaw. Bystre domysły tym razem zawiodły. Sprzykrzyło mi się ciągle chodzić, siedzieć. I kląkłem. Klara. Nie, nie, ja wiem co się dzieje. I będę mogła dokładnie powiedzieć. Melancholicznych wejrzeń nie widziano. Sentymentalnych westchnień nie zważano. Słów nie słuchano. Cóż więc pozostało? Do nóg, miłość lub śmierć. Lecz wypadało. Mieć w ręku szpadę, sztylet, nóż stołowy. Albo nareszcie mordercze nożyczki. Śmieje się. I cóż, stoimy bez czucia, bez mowy?
Jak to? I wszystko od pierwszej potyczki? Ach, to zwycięstwo tak łatwe prawdziwie, że się nie cieszę, lecz łatwości dziwię. Gustaw, kołczan już próżny, zatem żart na stronę. Ach, panno Klaro, widzisz mnie w rozpaczy. Klara, o, znajdę jeszcze pocisk na obronę, ale bez żartu, cóż ta zmiana znaczy? Jestże to może snu rannego skutek, albo dowcipu nagłe przechylenie? Gustaw, nadto głęboki czuję w sercu smutek, nadto bezstronnie moje błędy cenię, abym mógł zwracać dowcipne pociski. Cel moich życzeń, któregom był bliski. Teraz, niestety, prawie z oczu tracę, a najboleśniej to rozdrażnia duszę, że własną wilę własnym szczęściem płacę i że zbyt słusznie jeszcze przyznać muszę. Zatem, czy zganisz lekkomyślność moją, z którą nadziei zaufał bez miary, czy nazwiesz głupstwem, co przez płochość broję, czy brak grzeczności uznasz godnym kary? Czy chcesz mnie skarcisz? W jakim bądź sposobie, zawsze mnie powiesz, niźdź ja sam sobie. Klara, z udaną pokorą. Wyższości mężczyzn nad zdanie kobiety, nadto przed chwilą doznałam, niestety, bym teraz śmiała sprzeczać się zuchwale, zwłaszcza gdzie skromnie na rozsądku szale, męska wspaniałość własne błędy składa. Tam mnie powtarzać lub milczeć wypada, lecz szczera skrucha i te chlubne żale, z jakiejże wielkiej pochodzą przewiny. Gustaw, ach, panno Klaro, poznałem aniele. Klara, dotąd rozpaczy nie widzę przyczyny. Gustaw, poznawszy widzę, jak błądziłem wiele. Klara, domyślając się, aha, pan Gustaw zapewne ją kocha. Gustaw, ubóstwa tbia, powiedz, a powiesz za mało. Klara z zastanowieniem, nie jest, że to skłonność płocha? Gustaw, miłość najczystsza, jaką niebo dało. Klara, ależ ta miłość, będziesz ona stała? Gustaw, z życiem trwać będzie, z życiem tylko zgaśnie. Klara, i pewnie wierzyć anielka nie chciała. Gustaw, nie chce i słuchać, stąd to rozpacz właśnie. Klara, po krótkim milczeniu, to źle, ale mnie słuchałaby może? Gustaw, co miłość nie śmie, to przyjaźń określi. Klara, gdy jej poprawę i ten żal przełożę. Gustaw, ach, panno Klaro, zgadłaś moje myśli. Klara, powiem jej, jakim pan Gustaw był w przódy. Gustaw, mocny chwarb użyj, nie szczędź mi nagany. Klara, że był wesoły, jak to zwykle młody. Gustaw, sen skończąc, trzpiot, lekkomyślny, płochy, roztrzepany. Klara, sen skończąc i jeszcze prędzej. Próżny, zły, dumny, zakochany w sobie. Gustaw reflektuje. To trochę nadto, to będzie za wiele. Klara, mimo siebie w coraz większy zapał wpadając, że wiejskie dziecię widział w tej osobie. Gustaw, jak w przódy. To trochę dużo. Klara, że mniemał w swej dumie, iż grzeczność na wsi godna pośmiewiska. Gustaw, to bardzo dużo. Klara, że brak na rozumie. Gustaw, hola, to nadto, obraz zakazany. Klara, z zapału nagle w łagodność przechodząc z uśmiechem. Mocnych farb biorę, nie szczędzę nagany, ale jej powiem zaraz z drugiej strony, że się poprawił, kto się uznał w błędzie, że miłość szczera, którą uniesiony, im wolniej wzrosła, tem trwalszą będzie, że jeśli jeszcze nie jest jej wzajemną, winna przynajmniej wynagradzać wiarą. Gustaw, ach tak, tak wszystko, moja panno Klaro, czytasz w mem sercu, myślisz razem ze mną. Klara, parskając śmiechem, ha, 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 dłużej wytrzymać nie mogę, ha, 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 moja panno Klaro, moja, ha, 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 przednio, znalazłam więc drogę. Oręż wypada, pęka twarda zbroja, serio. I czegoż męska przebiegłość zastrasza? Niech straszy raczej własną słabość nasza, bo kto nie chce, ten tylko nie przyzna.
stosując do Gustawa, że do zwalczenia nie trudny mężczyzna. Ufaj mu szczerze, a w postaci męża ujrzysz zwinnego, zjadliwego węża. Uprzyj się woli, chciej mieć własne zdanie, lwem rozdrażnionym tygrysem się stanie. Ale znaleźć wtór do jego piosneczki, jak zwyciężona, wychodź z każdej sprzeczki. W jego rozumu kręć się zawsze kole, a na jedwabiu wywieziesz go w pole. Jeśli się mylę, to próbka dzisiejsza mego mniemania zupełnie nie zmniejsza. Co wyraziwszy szeroko i długo, z niskim ukłonem mam honor zostać uniżoną sługą. Odchodzi we drzwi prawe boczne. Scena siódma. Gustaw sam. Od czasu, jak Klara się roześmiała, stał jak wryty. Teraz po krótkim milczeniu. Czy tak, tak, że kocham szczerze? Idę otwarcie, otwartości wierzę. Takżem spadł nisko, hola, jaszczureczko. Ostry rozumek, ostre twe słóweczko. Ale mnie w parę z Albinem nie poda. Uczysz mnie zwodzić? Chcesz wybiegów? Zgoda. Chodzi zamyślony po krótkim milczeniu. Aniela dobra, ale uprzedzona. Co uśnąć nie chce, niech dobroć dokona. Romans ułoży, jej zrobię zwierzenie. Na czas kochankę w przyjaciółkę zmienię. Zyszczę jej litość i wezmę obrony. Po krótkim milczeniu. Łączy dwa serca, sekret podzielony. Tak wzbudzę uczucie miłości obrazem. Zwrócę ku sobie i ustalę razem. Chodzi w głębokim zamyśleniu. Scena nie ma, w której widać, że roztrząsa plan jakiś. Siada, zrywa się, chodzi, staje. Nareszcie stojąc, czas jakiś w miejscu zamyślony, z nadzwyczajną szybkością daje bieg jakby dotąd zatrzymanym słowom. Ledwie ujrzał Albina, który zdziwiony czas jakiś zostaje we drzwiach, dopiero później zbliża się powoli. Scena ósma. Gustaw, Albin. Gustaw. Otóż to jest przyczyna, to powód wszystkiego złego. Chodzi, łazi cień Albina. Płacze diabli, wiedzą czego. 50 lat jęczy, szlocha. Teraz każda myśleć będzie, że to tak się miłość przędzie. Niby wiekiem życie człeka, aby wzdychać mógł pół wieka. Już łzy lejąc w dzień i w nocy, sam się zmienisz we fontannę. A tymczasem bez pomocy, ja mam znosić twoją pannę? Nie kochaj ją, tak poddanie, a wzajemną ci się stanie. Nie daj władać, rządzić sobą, a rząd tobie sama przyzna. Nie nuć płaczem i żałobą, a zwyciężysz jak mężczyzna. Inaczej myślą wariaci, bądź zdrów. Odchodząc ciszej, niech cię wszyscy kaci, wracając. Gdzie poszła? Albin, ach kto? Gustaw wzruszając ramionami. Tego nawet nie wie. Odchodzi za anielą. Albin sam. I jemu teraz szkodzę w srogim gniewie. Gdzież mam wylać łzy moje? Gdzie podziać westchnienie? Pałam lat 2, lat 10, jeszcze się nie zmienię. Niechaj tylko na chwilę, na cząstkę chwili, Klara patrząc się na mnie, choć trochę zakwili. Scena dziewiąta. Albin, Klara. Albin. Nigdyż, Klaro, nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzyma sroga serca rana? Klara. Otrzymać może, ale nie ode mnie. Albin, ja kocham. Klara. Ja wiem. Albin, zaczekam. Klara. Daremnie. Albin, błagam. Klara, dość tego. Albin, okrutna. Klara, być może. Albin, obym mógł przestać kochać. Klara, kłębek upada. Albin goni i podnosi. Daj to Boże, żeby raz jeden wypadł kłębek z dłoni, a wać pan za nim byłeś w pogoni. Żeby raz chustka padła ze stolika, a wać pan za nią nie leżał na ziemi. Żebym raz chciała nożyczek, nożyka, wać pan nie szukał, nie latał za niemi. Żebym raz mogła jeden kichnąć skrycie, nie słysząc wróżby na stoletnie życie. Nie, to prawdziwie już nie do zniesienia. Albin, jeśli pragnę uprzedzać wszystkie twe życzenia,
Jeśli bym całe życie chciał poświęcić Tobie, przypisz to mej miłości i swojej osobie. Ale żem nie mógł zmiękczyć serce na zbyt harde, powiedz, Klaro, czym przeto zasłużył na wzgardę? Klara, nie, na wzgardę nie, ja tego nie mówię. Albin, ach, jeżeli nie wzgarda, jakże się to zowie? Klara, przykre mi często są jego cierpienia, że szczere wierzę, lecz to nic nie zmienia. Na głos mężczyzny Klara ucha nie ma. Nienawiść wszystkim przyrzekła, dotrzyma. Albin, ach, a w tej nienawiści moja część niemała. Klara nie największa. Albin, ach, Klaro, gdybyś pojąć chciała, co się na twe wejrzenie w mej duszy dzieje, pewnie byś serca mego ziściła nadzieję. Klara, pewnie bym nie ziściła. Albin, nigdy? Klara, dość już, proszę. Albin, okrutna, tym słowem śmierć. Klara, śmiejąc się. Ach, śmierć, śmierć, przynoszę. Albin, wkrótce tej nowej chluby świat ci pozazdrości. Klara, żaden mężczyzna dotąd nie umarł z miłości. Albin, bo żaden nie mógł, ale nie jeden chciał szczerze. Klara, chęć więc za skutek trzeba wziąć w tej mierze. Obchodząc zatem śmierć pana Albina, moja żałoba od dziś się zaczyna. Albin, ach, dobrze, widzę, radził szczęśliwy Gustawie. Klara, ironicznie, cóż radca stanu poradził łaskawie? Albin, Albin powoli, Klara mówi prędko. Nie kochaj, rzekł tak czule, a będziesz kochany. Klara, nie kochaj, proszę, już mu na zawadzie, że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie. Już go to korci, już by chciał odmiany. Albin, 2 lata wzdychasz, płaczesz, a sam nie wiesz czego. Klara, a sam nie wiesz, słyszał kto co podobnego? Albin, każda już zechce zadać tak długą pokutę. Klara, a on chce dobę, godzinę, minutę? Albin, nie daj jej sobą rządzić. Klara, nie daj rządzić, brawo. Nie daj, no proszę, to mi piękne prawo. Albin, a ty nią rządzić będziesz. Klara, co, co? Będziesz rządzić? A zaraz rządzić chcecie. Jakże tu ma być porządek na świecie? Jak? Kiedy jeden z tu nauczy błądzić? A pierwsze słowo, nie daj sobą rządzić. Albin, jednak słuchać go nie chcę. Co każesz, to zrobię. Klara do siebie, to radca, to profesor. Albin, zbliżając się czule, cóż zrobić? Klara, pójść sobie. Albin, ukłoniwszy się, wzdycha ciężko i odchodzi. Klara sama. Gada i gada, milcz milczy, idź idzie, stój stoi. A niechże się sprzeciwi, niech się Boga boi. Bo ta uległość mimo woli, zdania, i nienawidzić, i kochać go wzbrania. Akt 3, scena 1. Aniela Gustaw. Gustaw, wchodząc za Anielą ze drzwi prawych. Anielo, jedno już ostatnie słowo. Aniela, ach, ty ostatnim dzisiaj końca nie ma. Lecz by ich nadal nie wszczynać na nowo, chcę raz ostatni teraz wyznać szczerze, że kiedykolwiek i każdy w tej mierze taką odpowiedź niemylnie otrzyma, jaką pan Gustaw dziś ode mnie bierze. Przedsięwzięciu więc nie swojej osobie przypisać całą nieprzyjemność proszę. Lecz gdy działając w otwartym sposobie, niejaką może osłodę przynoszę, chcę się spodziewać, że moje wyznanie ściśle tajemnym dla wszystkich zostanie, ponieważ czynię wbrew rozkazu matki, która rozumie, że choć znaczne siatki, jednak usidlić kiedyś z czasem mogą. Słowem mój zamiar zakazała głosić. Muszę cierpliwie oświadczenie znosić. Muszę wprzód poznać, nim odprawię kogo. Gustaw, równie więc prostą i ja pójdę drogą. I ja, pomimo radosta rozkazu, serce ci moje odsłonię od razu. Kocham. Aniela, ach, jużem tylekroć słyszała. Gustaw, ależ mi pozwól, nie ciebie, Anielo.
po krótkim milczeniu. Gdy nas chęci przeciwne nie dzielą, w tobie nadzieja teraz moja cała. Dziwisz się? Wierzę, lecz tak jest w istocie. Stryj, który ojca zastąpił sierocie, którym losem od kolebki prawie, ciągle się dotąd zajmował łaskawie. Żądał na koniec nagrody ode mnie, lecz jakiej przebóg, prośby, łzy, błagania, co tylko serce do litości skłania. Wszystkiego mu użył, wszystko nadaremnie i w końcu przyrzec stryjowi musiałem, wszelkim staraniem zyskać rękę twoje. Lecz kiedy dzisiaj z upornym zapałem miłość głosiły drżące usta moje, ach, mamże wyznać, czy ciebie nie wzruszy, bałem się skrycie i truchlałem w duszy. Aniela, jak to? Ze strachu? Gustaw, ach, tak jest niestety. I wdzięki twoje i twoje zalety, których ukrywam krocie w każdej dobie, których nie widzieć wolno tylko tobie. Co jak powabem, tak szczęściem być mogą, mnie jednego napełniały trwogą. Zyskać twój uśmiech, przyjazne wejrzenie, obudzić w sercu najpierwsze westchnienie. Nie chlubą, szczęściem, niebem nazwać muszę. Jednak trwożyło nie moją już duszę. Aniela, miłość to zatem ku innej osobie? Gustaw, a cóż by mogło bronić przeciw tobie? Kochałem wtedy, kiedym ciebie poznał. Stąd to dwuznaczne me postępowanie. Podpadło waszej tajemnej naganie. Czułem jej słuszność i boleśnie doznał, że choć bez winy, jestem jednak winny. Lecz sama powiedz, byłże środek inny? Aniela, ja tylko śmiało to powiedzieć mogę, że w tym zamęcie jedną widzę drogę, wyznać stryjowi. Gustaw, ach, ileż to razy, do nóg rzucony i ze łzami w oku, wszystko wyznając, błagałem wyroku. Aniela, cóż mówi na to? Gustaw, powtarza rozkazy. Ty masz niestety zostać moją żoną, którą mniej zamiar, więcej wstręt oddala. A zaś kochankę sercem poślubioną nawet przed sobą wspomnieć nie dozwala. Aniela, dlaczego? Gustaw, długiej trzeba by rozprawy, lecz krótko mówiąc, dla odwiecznej sprawy i pojedynku, co ze sobą mieli mój stryj i ojciec anieli. Aniela. Anieli? Gustaw. Im jest stosowne, jedno macie obie. Któregoś odgłos bijąc w serce moje budzi swym wdziękiem lubę niepokoje. Stąd jakiś pociąg zaraz w pierwszej dobie jakby ku siostrze uczułem ku tobie. Aniela. Dziwne. Gustaw, o, gdybym ja tylko kochałem, a męki moim tylko były działem, ale czuć zawsze, że każde szarpnięcie echem bolesnym powtarza się skrycie, w drugiej istocie droższej nam nad życie. To wszelkich cierpień przechodzi pojęcie, to przeciw sobie zwraca własną rękę, by zgasić czucie i wzajemną mękę. Aniela, przestraszona prawie aż do płaczu. Panie Gustawie, co to jest, o Boże? Zabić się, zabić. To bardzo nieładnie. To grzech wielki, grzech. Kto w niego popadnie? Na tamtym świecie wiecznie cierpieć może. Gustaw, szybka rozmowa. Ratuj mnie, Aniela, z pośpiechem. Będę, będę, lecz czy mogę? Gustaw, możesz. Aniela, jak wyżej. O śmierci nie będę słyszała? Gustaw, nie. Aniela, ja się jeszcze dotąd trzęsę cała. Gustaw, chcesz więc? Aniela, ale jak? Gustaw, ja ci wskażę drogę. Wstaw się do matki. Aniela, dobrze, ja się wstawię. Gustaw, niech mi przebaczy. Aniela, o, przebaczy pewnie. Gustaw, proś. Aniela, będę prosić, błagać, płakać drzewnie, aż mi przyrzeknie pomagać w tej sprawie. Lecz nie rozpaczaj, mój panie Gustawie. Gustaw, w twoim więc ręku szczęście, życie moje. Aniela, w mojem? Dla Boga. Gustaw, matka uproszona. Aniela, ach, będzie, będzie, tego się nie boję. Lecz koniec końców, cóż potrafi ona? Gustaw, stryja przebłaga. Aniela, radośnie, prawda, wyśmienicie. Biegnę bez zwłoki, tu idzie o życie. Gustaw, przebóg, nie teraz. Miałaby przyczynę oskarżać stryja o zbyt wielką winę,
że twą spokojność, nawet przyszłość całą, chcą mnie powierzyć, narażał zbyt śmiało. To by ich przyjaźń niemylnie zerwało, a ja nieszczęsny, cel gniewu stron obu, cóż bym mógł zrobić, jak wstąpić do grobu? Aniela, ach, cóż więc czynić? Gustaw, chcesz mi pomóc? Aniela, chętnie. Gustaw, zostańmy zatem tak jak do tej chwili, ja niby zawsze zakochany w tobie, ty na tę miłość patrząc obojętnie, a później, gdy nas już będą naglili, głośne, wyraźne oświadczenie zrobię. Ty mi odmówisz w podobnym sposobie. Tym zwrotem twoją matkę to nie zdziwi, a mój stryjaszek, choć się nieco skrzywi, brak posłuszeństwa zarzucać nie będzie. Wtedy dopiero wzywam twojej obrony. Przebłagasz matkę, oświecisz w tym względzie. Aniela, rozumiem, dobrze. Gustaw całuje w rękę. Więc bez nienawiści? Aniela, będę się cieszyć, jak się nasz plan ziści. Gustaw, pamiętaj zawsze, postępując śmiele, ile ci ufam, jak zwierzyłem wiele. Jeśli opuścisz w tej smutnej potrzebie, ja w świecie nie mam nikogo prócz ciebie. W tobie jedyna opieka, obrona. Bez ciebie szczęścia, nadzieja stracona. O, niech z twojej ręki aniele otrzymam. A dosyć czucia, dosyć życia nie mam, bym mógł odwdzięczyć dobro mi nadane. Com go niegodny, lecz godnym się stanę. Całuję ją w rękę z uczuciem, przy ostatnim wierszu wszedłszy radost. Niewidziany daje brawo, klaszcząc w ręce. Scena druga. Aniela, Gustaw, radost. Aniela słyszał. Gustaw co? Słyszał? Radost, brawo, dzieci, brawo. Gustaw, rzucając się na kolana przed radostem. Przebacz mi, stryju. Radost, cofając się zadziwiony. A to co znaczy? Gustaw, posuwając się za nim cicho. Kiedyś już słyszał, łajże mnie, aż wawo. Radost, głuciu. Gustaw, cicho. Gniewaj się, głośno. Lituj się rozpaczy. W tył się skłaniając, jakby odtrącony. Niech mnie twa ręka srodze nie odpycha. Cicho. A gniewajże się, stryjaszku, do licha. Radost, słuchaj, no, trzpiocie. Gustaw, cicho. Lepiej, to za mało. Radost, czyś ty oszalał? Gustaw, cicho. Dobrze, głośno, już się stało. Radost, tego już nadto. Gustaw, głośno. Wszystko jej wyznałem, cicho. A nuże teraz? Z największym zapałem. Radost, a do 100 katów. Gustaw, cicho. To. Radost, drwisz sobie. Gustaw, głośno, tragicznie. Stryju, mój stryju, chcesz mnie widzieć w grobie. Radost, rozgniewany. Dosyć tych żartów, dosyć już, mój panie. Rób sobie, co chcesz. Niech się, co chce, stanie. Ja szalonemu nie chcę szukać żony. Odchodząc. A to wariat, wyraźnie szalony. Scena trzecia. Aniela, Gustaw. Aniela, niespokojnie. Cóż teraz będzie? Gustaw do siebie. Ścierpły mi kolana. Aniela, nie dał się zmiękczyć. Gustaw, to rzecz niesłychana. Aniela, może nie słyszał. Gustaw, jak to może? Aniela, może. Gustaw, samaś mówiła. Aniela, nie, jam się pytała. Gustaw, więc bez potrzeby ta utarczka cała i w najmniej dobrej wyprawionej porze. Boże, nie słyszał, jestem pewny prawie. Lecz o co idzie? Łatwo teraz zgadnie. Aniela, wszystko zerwane niewczesnym zapałem. Gustaw, tak mnie znienacka i tak podszedł zdradnie. Aniela, chodząc niespokojnie. Cóż ja nieszczęsna pomogę w tej sprawie? Gustaw na stronie. Mojego planu powierzyć nie chciałem. Aniela, jak wyżej. Jakże też można w porywczym zapędzie zniszczyć od razu, cośmy przedsięwzięli? Biedna Aniela, ileż cierpieć będzie. Gustaw, biorąc ją za rękę. Jakże nie kochać tej lubej Anieli? Aniela, kochać ją trzeba. Gustaw, poprzysięgłem sobie. Aniela, ach, chętnie wierzę. Gustaw, wtem moje życzenie. Sama więc widzisz, w tobie tylko w tobie. Pomoc mam jedną, a wszystkie nadzieje. Aniela, cóż ja pomogę i cóż ja odmienię? Radost, tak dobry, dziś zemstą goreje. Gustaw,
Jeśli nie słyszał, wszystko ja naprawię. Aniela, nie trać więc czasu, idź, panie Gustawie. Gustaw, ty zaś unikaj wszelkiej z niej rozmowy, ale się staraj, abyśmy po chwili, dla dalszej jeszcze w tym względzie umowy, znowu sam na sam tu ze sobą byli, piorąc za rękę. I obyś zawsze ciągle pamiętała, że w twoim ręku moja przyszłość cała, a nawet więcej i szczęście anieli, z którą już w świecie nic mnie nie rozdzieli. Całuje ją kilka razy w rękę, idzie ku drzwiom pokoju swego, a obejrzawszy się, w inne drzwi odchodzi. Scena czwarta. Aniela sama. Chodzi zamyślona, potem siada, opierając głowę na ręku. Dziwnie i dziwnie brzmią mi jeszcze uszy, słowami dotąd nieznanymi duszy. Jak on ją kocha i pewnie nie zwodzi, wszystko co powie, wzrok jasny dowodzi. On z nią szczęśliwy, ona z nim szczęśliwa. I na czymże im, na czym jeszcze zbywa? Jednego słowa do szczęścia im trzeba, a do jakiego nieba? Ufają sobie, kochają się szczerze. Jest żem szczęśliwa, że w miłość nie wierzę, jednak ta miłość jest, trwa dowiedziona. O Boże, serca nie czuje śród łona. Scena piąta. Aniela Klara. Klara. Czegoż tak dumasz? Piszesz dzieło może? Aniela. Ach, Klaro, Klaro, żebyś ty wiedziała. Lecz twoja przyjaźń zdradzić nas nie może. Wszystko ci powiem, krótko więc, rzecz cała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha Aniele. Klara. Kogo? Aniela. Aniele. Ale radość broni. To wielki sekret, nie wydaj dla Boga. Klara. Ależ nic nie wiem. Aniela. Bo to już za wiele. Klara, co? Aniela, ta zawziętość, nienawiść zbyt sroga. Klara, ze wzrastającą niecierpliwością, czyja? Aniela, radosta. Klara, i do kogo? Aniela, do niej. Klara, ależ... Aniela, nie dręcz się obawą daremną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. Klara, to źle. Mężczyzna powinien chcieć zawsze, ażeby poznał, jak kobiety gardzą, zwłaszcza ten Gustaw. Co to uczy rządzić? Aniela, on i tak biedny. Klara ironicznie. Biedny? Aniela, musiał błądzić. Klara, wzbudził więc, widzę, uczucia łaskawsze. Aniela, ja wszystkich mężczyzn nienawidzę bardzo, ale on swój los w moje ręce składa. Bronić go muszę. Klara, tak? I bronić rada? Aniela, rada, nie rada, zdradzić go nie mogę. Klara, zdradź go, zdradź, moja duszko. Zdradź sułtana. Aniela, nigdy, przenigdy. Klara, ja tobie pomogę. Aniela, a taż Aniela tak szczerze kochana? Klara, znowu nic nie wiem. Aniela, wszystko ci wyjaśnię. Klara, ciekawie, mówże. Aniela, gdzie mama? Klara, wołała cię właśnie. Aniela, ona tak dobra i jej wszystko zwierzę. Jej tylko jeszcze, a więcej nikomu. Klara, moja Anielko, niech cię Pan Bóg strzeże, byś z męskich hideł nie poniosła sromu. Ja twą nienawiść już słabnącą widzę. Aniela, o, jak cię kocham, ja ich nienawidzę. Radost wchodząc do odchodzących. Panno Anielo, Aniela chwyta za rękę Klarę i pociąga za sobą, prędko wybiega za drzwi prawe boczne. Ależ panno, proszę, wracając, spłoszone, coś tu znać Gustawa. Gotów bym przysiąc, że to jego sprawa. Oj, Guciu, Guciu, kiedyś ja przepłoszę. Gustaw wchodzi jednymi w głębi będącymi drzwiami, a zobaczywszy radosta, nucąc w drugie odchodzi. Radost goniąc za nim. Czekaj, no czekaj. Wybiega za drzwi. Scena szósta. Radost, Gustaw. Radost, prowadząc Gustawa. Chodź, chodź, mam cię, ptaszku. Patrząc mu w oczy po krótkim milczeniu. Co to znaczyło to? Przebacz, stryjaszku. Gustaw, to tak. Radost, jak to tak? Gustaw, ot tak. Radost, co to znaczy ot tak? Gustaw, niby nic. Radost, nic?
Gustaw, nic. Radost, to nic nie było. Przebacz, stryjaszku, zlituj się rozpaczy. Gustaw szybko. Ach, to rzecz jasna, w miłości niemiło, kiedy się czasem, bo któż to zaprzeczy, kłótnia lub sprzeczka, albo z innej rzeczy, w potęgę uczucia moc niby mająca, sama od siebie walczy lub potrąca. Stąd koniec końców kres wszystkich igraszek. No, to rzecz jasna, rozumie stryjaszek, chce odejść. Radost, zatrzymując go, ale czekaj, no, ja nic nie rozumiem. Gustaw, a ja wyraźniej powiedzieć nie umiem. Radost, czegoś klęczał jakby do pacierzy. Gustaw, z udanym zapałem chodząc, to mi stryjaszek nie wierzy? Nie wierzy? Kiedy tak, dobrze, dobrze, wiem co robię. Każę zajechać i pojadę sobie. Janie, hej! Radost, chodząc za nim i głaszcząc po ramieniu. No, no, Guciu, Guciuniu mój. Gustaw, zawsze chodząc w udanym gniewie. Kiedy ja mówię, Radost, jak wyżej. Już, już, już stój, no stój. Gustaw, ja się tłumaczę dobrze, jasno, szczerze. Radost, już, już rozumiem, już wszystkiemu wierzę do siebie. A to saletra, skra, ogień, płomienie. Gustaw, rzucając mu się na szyję. Luby, stryjaszku. Radost, ściskając go. Ach, Guciu mój luby, płaczliwie. Nie słuchasz rady. Gustaw, i słucham, i cenię. A co wykonam, godne będzie chluby. Radost, lecz czemu Klara? Gustaw, ach, Klara, ta Klara. To jest prawdziwie boska na mnie kara. Wszędzie jej pełno, we wszystkim zawadzi. Przytem zawzięte jak gucik młody. Kiki zawsze pokazując, a tak w górę sadzi. I wiesz, stryjaszku, dla powszechnej zgody, wiesz co? Radost na przykład? Gustaw, żeń się z nią. Radost, szalony. Gustaw, zrób mi tę grzeczność. Radost, pomysł godny głowy. Gustaw, bardzo mi bruści. Radost, wzruszając ramionami. Dlatego ja stary? Bruździć nie będzie. Nie bruź ty z twojej strony. No cóż, Albina, przez jakieś manewry, jakieś namowy, chcesz jej zbuntować? Gustaw, on już zbuntowany. Radost, jak to? Gustaw, w anieli jak kot zakochany. Radost, kto? Albin? Gustaw, Albin. Radost, a to nie do wiary. Gustaw, tak, tak ją kocha, ledwie, że nie skona. Nie ma gadania, to rzecz dowiedziona. Radost, Albin, ach, ten Albin. Gustaw, o nie, nie wszystko złoto, co się nam świeci. O, to sztuczka płocha. Jednej przysięga, a w drugiej się kocha. Radost, ale za Nielą, jakże idzie tobie? Gustaw, po długim milczeniu, zakładając ręce. Co to magnetyzm? Radost, zdziwiony. Ma magnetyzm? Gustaw, co to? Co, powiedz. Radost, ale skąd o tem w tej dobie? Gustaw, po krótkim milczeniu. Magnetyzm, mówią, jest to wolna władza, co z ciała w ciało zdrój życia wprowadza. Jeżeli zatem mam zarodne siły, ogień swój własny w obce przelać żyły. Dlaczegoż miałbym w pięknej młodej duszy, czystej jak śnieżek, co świeżo przypruszy, przez silną wolę pałające tętna, własnego czucia nie wycisnąć piętna. Radost, jeśli rozumiem, niech mnie popiorun trzaśnie. Gustaw, kocham i będę kochany. To jaśnie? Radost, jaśnie, wyraźnie, lecz trochę za śmiało. Gustaw, śmiałość przed szczęściem, jak szczęście przed chwałą. Radost, będziesz kochany, ale nie bądź szpiotem. Gustaw, o mój stryjaszku, tobie myśleć o tem. Radost, ach, czyż nie myślę i nie smażę głowy? Gustaw, ja też ci zawsze dziękować gotowy. Radost, dziękuj, kiedy chcesz, lecz się popraw razem. Gustaw, co się już stało za twoim rozkazem? I dobrze skończyć mam wszelką nadzieję. Byleś nie zważał, co się z nami dzieje. W zgodzie czy kłótni, we wrzawie czy ciszy, niech oko drzemie, a ucho nie słyszy. Radost, cóż z tego będzie? Gustaw, co będzie, ściskając go? Wesele. Wybiega. Radost, idąc za nim.
Rozsądku mało, pewności za wiele. Akt czwarty, scena pierwsza. Gustaw Jan. Gustaw chodzi zamyślony, Jan krok w krok za nim z czarną chustką w ręku. Gustaw, podając lewą rękę, nie stając się, zawiąż do siebie. Stało się, kocham ją szalenie. Lecz ona, Jan, chodząc za nim i opatrując rękę, wcale nic. Gustaw stając, jak to nic? Jan, jak w przody, nie ma tu nic. Gustaw, na ręku, wiąż tylko, chodzi do siebie. Sprzyja, ale jak będzie, gdy rolę odmienię? Jak? Kiedy zacząć? Jan, nie mogąc w chodzie zawiązać ręki dla różnych gestów Gustawa. Niech się pan zatrzyma. Gustaw wyrywa rękę, którą Jan chwyta i dalej chodząc wiąże. Gustaw do siebie. Zatrzymać pewnie, węzeł jest. Jan puszczając. Jest, panie. Gustaw do siebie. Lecz jak rozwiązać? Jan. Za koniuszek. Gustaw stając w gniewie. Janie. Jan. Słucham. Gustaw głupiś. Jan. Tak? Gustaw zrzucając chustkę. I nie te zawija. Lewą nie pisze. Jan. Któraż ręka boli? Gustaw, co ci do tego? Na, masz, zawiąż prawą. Podaje lewą rękę i zaczyna chodzić do siebie. Pierwszy raz kocham. Jan, ależ panie. Gustaw wciąż chodząc. No, a żwawo, do siebie. Inna to miłość. Jan, to ta sama. Gustaw, kłamiesz. Jan, lewa. Gustaw podając prawą rękę. A, ręka, no jakże powoli. Zaczyna chodzić i ciągnie za sobą opierającego się gwałtem Jana. Do siebie. Będę kochany. Haj rękę mi złamiesz. Jan. A którą, panie? Gustaw. Puść już do kaduka. Jan. Wiązać nie sztuka. Gustaw. Ale milczeć sztuka. Scena druga. Gustaw Albin. Jan na znak Gustawa odchodzi. Gustaw na stronie. Już czuje wilgoć, zbliża się fontanna do Albina. Albinie smętny, jak rosa poranna. Tak mgła z łez twoich napełnia dom cały. Albin, a jednak mojej nie zmiękczy skały. Gustaw. Nim się więc stanął saleczanym kwasem, inny ci sposób poradzę tymczasem. Albin, poradź mi, poradź, a lepiej niż rano. Gustaw, źle żem poradził? Albin, Bóg to będzie sądzić. Gustaw, cóż ci się stało? Albin, drzwi mi pokazano. Radź mi więc, radź, tylko mi nie kaś rządzić. Gustaw, pierwej pocieszę. Albin, mnie pocieszyć? Nieba. Gustaw, Klara cię kocha. Albin, zbyt bolesne żarty. Gustaw, ręczę. Albin, nie wierzę. Gustaw, przysięgać ci trzeba. Albin, jak wiesz? Gustaw, udając urażonego. Cóż to jest? Chcesz, nie wiesz, uparty. Ale nie żądaj, bym zdradził zwierzenie. Albin, rzucając mu się na szyję. Ha, ha, Gustawie, słów nie mam, łzy moje. Gustaw głaszcząc. Cyt, cyt, Albinie. Albin, kocha mnie. Gustaw, szalenie. Albin, cóż teraz będzie? Gustaw, Albina ożenie. Albin, mnie? Mnie? Z nią? Z Klarą? Gustaw, ale jak nastoję? Tak ty grać będziesz. Przyrzekasz mi święcie? Albin, dobrze, cóż zrobić? Gustaw, zwalić przedsięwzięcie, które twych nieszczęść przyczyną się stało, a potem zmusić, by prawdę wyrzekła. Albin, szczęścia za wiele. Gustaw, trzebaż ci tak mało? Albin, z nią wielkie nieba. Gustaw, nudnyś, wielkie piekła. Albin, cóż chcesz? Gustaw, słuchaj mnie. Albin, słucham. Gustaw, daj jej uczuć, że inną kochasz. Albin, przebóg, nie kończ, ginę. Gustaw, namawiając, czas jakiś. Albin, nigdy. Gustaw, dzień. Albin, nie chce. Gustaw, godzinę. Albin, wprzód umrę. Gustaw, zniecierpliwiony, mrzyj więc. Albin, nie zmienię mych uczuć.
Gustaw, no to udawaj, że się zgasił w sobie. Albin, nie mogę. Gustaw, nareszcie, że nie kochasz tyle. Albin, udawać? Gustaw, prosząc, trochę. Albin, po krótkim milczeniu, nie ufam mej sile. Gustaw, na stronie, a bodajżeś pękł do Albina, no to milcz. Albin, jak długo? Gustaw, dzień jeden. Albin, milczeć? Gustaw, nie mdleć. Albin, dzień? Gustaw, nie wzdychać. Albin, nie wzdychać? Po krótkim milczeniu. Ciężko na mnie. Gustaw, z zapałem. Razą drugą wszystko odzyskasz i po całej dobie będziesz mógł jęczeć, płakać, wzdychać, kichać. Tylko nie teraz, nie teraz, u licha. Albin, a gdy nareszcie, jak ty każesz, zrobię? Gdy pozna Klara, że Albin nie wzdycha? Gustaw, zniecierpliwiony. Wtedy Albina ożenię, ożenię. Albin, po krótkim milczeniu. Do jutra? Gustaw, daj słowo. Albin, ale... Gustaw, dajesz? Albin, daje. Gustaw, a teraz bądź zdrów, ściskając go. Kochaj mnie. Obracając się ku drzwiom, idź sobie. Albin odchodzi, sam. Tak zatrudnienie dla Klary sposobie. Kocha go, czy nie? Pewnie jest ciekawa. Zajmie ją zatem ta odmienna sprawa. A nim jej dojdzie po zakrętach wielu, ja krok po kroku zbliżę się do celu. Scena trzecia. Gustaw, Aniela. Aniela, wchodząc ostrożnie. Słyszał radost? Gustaw, nie słyszał. Aniela, ach, oddycham przecie. Gustaw, wszystko naprawił. Aniela, ginęłam z bojaźni. Gustaw, biorąc za rękę. Tyle dobroci, tak rzadkiej w tym świecie. Tyle dowodów troskliwej przyjaźni. Ileż wdzięczności nie obudzą we mnie. Aniela, cóż uczyniłam wdzięczności godnego? Gustaw, chcesz dobrze czynić. Aniela, wszak to tak przyjemnie. Gustaw, masz dziś sposobność. Aniela, proszę wskazać drogę. Gustaw, rękę skaleczył. Aniela, i bardzo? Gustaw, nic złego, lecz pióra całkiem utrzymać nie mogę. Nieśmiało. Gdybyś w tym razie zastąpić mnie chciała. Aniela, pisać? I co? Gustaw, list. Aniela, list. Ach nie. Gustaw, dwa słowa. Aniela, dwa. A kogo? Gustaw, do mojej Anieli. Aniela, co? Takie listy ja bym pisać miała? Gustaw, i cóż w tem złego? Aniela, daremna no mowa. Gustaw, żałośnie, rękę skaleczył. Aniela, to może kto drugi? Gustaw, ach, któż na świecie moje troski dzieli? Komu się zwierzyć, gdzie błagać usługi? Kiedy przed tobą daremnie się żalę? Aniela, chodząc i pół z płaczem. Cóż ja mam zrobić po krótkim milczeniu? To nie pisać wcale. Gustaw, jeszcze anielo, w kwiat życia bogata. Znasz tylko rozkosz, a nie znasz cierpienia. Jeszcze szczęśliwa, nie znasz oddalenia. Nie wiesz, że wtedy cały ogrom świata jeden punkt tylko dla nas w sobie mieści. A tym jest chwila spodziewanej wieści. Nie wiesz, jak wtedy śledcze oko płonie, jak każdy szelest dech zapiera w łonie. I jaka boleść, gdy mija godzina, z nią wprzód spłacona pociecha jedyna. Aniela, otóż to miłość, kochajże tu, proszę. Gustaw, ach, kochaj, kochaj, boskie to rozkosze. Aniela, ach nie. Gustaw, dlaczego? Aniela, nie wiem, lecz się trwożę. Gustaw, trwożysz? Aniela, lękam się. Gustaw, jak dziecię, lekarza, który mu jednak życie zwrócić może. Ach, obojętność naturze znieważa. Dusza niezdolna wybrać, kochać inną. Zimną rachubą każde czucie zaćmi. Dla niej jest niczem, dla drugich być czynną. Dla niej łza niemą, ludzie nie są braćmi. Lecz gdy miłością serce moje bije, gdy powiem kocham, w ten czas tylko żyję. Żyję szczęśliwy i w lubym zamęcie świat do podziału pociągam w objęcie. Aniela. Tak, gdyby miłość mogła być prawdziwa. Gustaw, miłość jest jedna. Aniela, udawań tysiące. Gustaw.
wyrzec się światła, bo i ciemność bywa. Aniela, wyrzec się każą pozory mylące. Gustaw z uczuciem, biorąc ją za rękę. Ach, nie wiesz zresztą tej pieszczocie wzroku, gdy zwolna sunąc spocznie w twem oku. Tej drżącej dłoni, kiedy ciebie bliska, nie wiesz głosowi, co się w serce wciska, lecz własne czucie niech się wiarą stanie, ta czułość tęskna to błędne żądanie, a zwłaszcza pociąg nieodmienny losem, równego czucia jest tylko odgłosem. Na znak niedowierzający anieli. Wierz mi, są dusze dla siebie stworzone, niech je w przeciwną los potrąci stronę. One wbrew losom w tym lub w tamtym świecie znajdą, przyciągną i złączą się przecie. Tak jak dwóch kwiatów obce sobie wonie, łączą się w górze, jedna w drugiej tonie. Aniela zamyślona, Gustaw po krótkim milczeniu mówi dalej. I cóż to, powiedz, zaraz w pierwszej chwili wzbudziło we mnie tę ufność ku tobie. Co ośmieliło, że zwierzenie robię, jeśli nie serce, co nigdy nie myli? Aniela, ach, czyliż zdradzić jest, kiedy kto wstanie? Gustaw, Klara najpierwsza. Aniela, zbyt błędne mniemanie. Gustaw, ile mnie złego, tyle jej korzyści. Aniela, komu? Co, Klarze? Gustaw, radost ją zaślubi. Aniela, radost? Gustaw, jak tylko zamiaru nie ziści. Przez zemstę ku mnie z Klarą się ożeni. Mnie wydziedziczy i na zawsze zgubi. Aniela, to być nie może. Gustaw, to się nie odmieni. Aniela, ona nie zechce. Gustaw, to już ułożono. Aniela, i wstręt jej szczery. Gustaw, szczery czy nieszczery, radost majętny, ojciec Klary chciwy, nie ma co gadać, jak dwa, a dwa cztery. Nie dziś, to jutro będzie jego żoną. Aniela, ale jej śluby. Gustaw, śluby? Sen prawdziwy. I ty, Anielo, rzuć tę ciemną drogę, póki czas tobie, a ja przestrzec mogę. Lecz powiedz szczerze, kiedy polot myśli, obraz nam szczęścia czasami zakreśli i zdobi błahe, lecz lube utwory w kwiatów marzenia najczystsze kolory. Cóż ściąga światło, w całym blasku stawa, jeśli nie miłość i stała i prawa. Miłość szlachetnej przewodząca parze, złona rodziców przed ślubów ołtarze. Ach, być kochanym wszyscy szczęściem głoszą, mym zdaniem kochać jest większą rozkoszą. Los kilku istot zrobić swoim losem, czuć i żyć tylko drogich dusz odgłosem. Dla dobra innych cenić własne życie, dla nich poświęcić każde serca bicie. Światem uczynić najmniejszą zagrodę, tam mieć cel życia i życia nagrodę. I kończąc cicho wytknięte koleje, za grób swój jeszcze przeciągnąć nadzieję. Otóż to szczęścia, że tenle zalety. I ty wyrzec chcesz się ich niestety? Aniela z uniesieniem, nigdy przenigdy, miarkując się z czułością. Ach, ja nie wiem jeszcze, znowu z zapałem. Ale chcę pisać, niech się moje zdanie jednej łzy w świecie przyczyną nie stanie. Ocierając łzę, niech w szczęściu drugich własne dziś umieszczę. Gustaw, chcesz pisać, będziesz? O drogi Aniele, jak wiele czynisz, jakżem wdzięcznym wiele. Całuję ją w rękę. O, gdybyś mogła w moim sercu czytać. Aniela, ależ Gustawie. Gustaw, lecz nie chciej się pytać. Więcej bym rzekł, niż wyrzec potrzeba. Pióro i papier, z zachwyceniem patrząc na nią i trzymając rękę. Dlaczegoż, o nieba, takim sposobem? Lecz ty mnie zrozumiesz. Umiałaś pojąć i przebaczyć umiesz. Całuję w rękę i nagle odchodzi. Aniela, sama po krótkim milczeniu. Nienawidzieć, tak, każda plecie baje, ale nie tak to łatwo, jak się zdaje. Z gniewu w nienawiść droga bardzo bliska, kiedy dotknęła jaka czynność zdradna, lecz kiedy czule kto nam rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna. Scena czwarta. Aniela, Klara. Klara, kto tu był? Aniela, unikając odpowiedzi. Jak kto? Jak to kto? Klara, kto tu był z tobą?
Aniela Gustaw przechodził. Klara rozwodził swe żale, Aniela trochę. Klara, tak długo mówiliście z sobą. Aniela, o, jak cię kocham. Tak niedługo wcale. Klara, i cóż nowego? Aniela, nie dasz temu wiary. Wszak, jednym słowem, chcę się żenić z tobą. Klara, ze mną, skacząc i klaszcząc w ręce. Oto to mi radość. Toż będę dręczyć i męczyć bez miary. O, panie Guciu, będziesz ty miał zadość. Aniela urażona. Ale nie Gustaw, radost. Klara, radost stary? Aniela, jak wyżej, radost. Gustaw. Klara, ja nie chcę. Aniela, ja wierzę. Klara, ja nienawidzę. Aniela, wbrew twej nienawiści, jak Gustaw jego zamiarów nie ziści, przez zemstę tylko z tobą się ożeni. Klara, i któż mnie może przymusić w tej mierze? Aniela, ojciec twój, ojciec, co tak złoto ceni, a radość bogacz, rzeczą dowiedzioną. Nie ma co mówić, będziesz jego żoną. Aniela, Klara, ukrywając pomieszanie coraz wzrastające. Otóż nie będę. Otóż się nie boję. Ma ojciec wolę, ja mam także moje. Nie boję się, nie, w płacz. Cóż ja teraz zrobię? Jak raz mój ojciec co ułoży sobie, to wszystko za nic, to ratunku nie ma. Aniela, jakoś to będzie. Klara, po długim milczeniu. Idź ty za Gustawa. Aniela, a nasze śluby? Klara, niechże je dotrzyma. Jedna przynajmniej, gdy nie możem obie. Aniela, lecz Gustaw kocha. Klara, o, nieszczęsna sprawa. Pójdę do cioci. Aniela, oglądając się niespokojnie. Powiedz, a w sekrecie? Idź, nie trać czasu. Klara, poradzi mi przecie. Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie. Aniela, oglądając się. Idź, idź, zbyt droga każda nam godzina. Klara, wolę już klasztor, albo i Albina. Odchodzi. Aniela, wołając cicho. Słuchaj no, Klaro, otóż macie. Odeszła. Chciałam zasięgnąć jej zdania względem owego dziwnego pisania. Krzyczałam, ale kiedy nie słyszała, to cóż mam robić? Już będę pisała. Scena piąta. Aniela, Gustaw. Gustaw, kałamasz, pióro, papier i tak dalej w ręku. Otóż jest wszystko, bierzmy się do dzieła. Aniela, przestrzegłam Klarę. Gustaw na stronie, przednio. Głośno, a jak powie? Aniela, komu i na co? Gustaw, mojemu stryjowi. Aniela, ja ręczę za nią. Gustaw, jakże to przyjęła? Aniela, rzewnie płakała. Gustaw, ja tym łzom nie wierzę. I któż jej winien? Albin kochał szczerze. Aniela, i dotąd kocha. Gustaw, o, nie kocha wcale. Aniela, ja to wiem lepiej. Gustaw kocha, lecz nie Klarę. Aniela, kogo? Gustaw, kogo? Po krótkim milczeniu. Zamilczę w tej mierze. Aniela, bajkę ktoś zrobił. Proszę mi dać wiarę. Albin, nasz sąsiad, bawi tutaj stale. Wiemy, gdzie bywa, jego związki znamy. Gustaw zmuszony. Kiedy więc szczerze z sobą mówić mamy, Albin się kocha, lecz się kocha w tobie. Aniela, we mnie? Gustaw, tak, w tobie. Ledwie, że nie skona. Nie ma co gadać. To rzecz dowiedziona. Aniela, ależ na Boga, tak nagle w tej dobie. Gustaw, zmienił się zwolna, bo możnaż lat tyle. Wzgardę odbierać w tak przykrym sposobie. A miłość w jednej zachowywać sile? Można przy tobie lubę spędzać chwilę. Twą dobroć wdzięki, a jednym wyrazem można cię poznać i nie kochać razem? Powiedz, że sama. Aniela, zabawne pytanie. Po krótkim milczeniu. Mnie zatem kocha? Gustaw, z pośpiechem, ale ja ci radzę. Nie wierz mu wcale, zmienne to kochanie, które w odporze czerpa swoją władzę. Aniela, Klarze przysięga. Gustaw, ze snu jeszcze drzemie. Aniela, wzdycha. Gustaw, przez grzeczność. Aniela, płacze. Gustaw, nauk.
Aniela, ale... Gustaw, pewnie. Aniela, biorąc pióro, piszmy więc. Gustaw, z uczuciem. Anielo kochana. Po krótkim milczeniu, gdy Aniela okazuje zdziwienie. Pisz z łaski swojej. Aniela, myśli mnie to imię. Napisawszy do siebie, mnie kocha? Gustaw z zazdrością, czyliż albinowskie żale, dary wynagrodzone, niegodna odmiana, zająć potrafią, pochlebiać ci mogą. Aniela, czym zasłużyła na takie pytanie? Gustaw, przebacz, zbłądziłem uniesiony trwogą, bo ja wiem, jakiej duszy twojej trzeba. Ukocha więcej, niż wyrazić zdoła. Choć każdy wyraz miłością się stanie. Aniela, piszmy więc. Gustaw, piszmy. Dobroci anioła w naszym nieszczęściu zsyłają nam nieba. Wziął pióro w rękę, nieść ulgę tęsknocie. Aniela, ależ mnie tego pisać nie wypada. Gustaw, wszak to ja piszę, a potem w istocie, jakież ci imię moje serce nada. Za twoją dobroć, za dobrodziejstw krocie. Aniela, piszmy więc. Gustaw, piszmy. Nie bądź już w obawie. Osoba, z którą stryj chciał mnie ożenić, nienawidzi mnie. Aniela, nie, panie Gustawie. Gustaw, jakże napisać? Aniela, potrzeba odmienić. Gustaw, popraw, jeśli chcesz. Aniela, o, chętnie poprawię. Gustaw czyta przez ramię. Sprzyja. Biorąc za rękę, czy pewnie? Aniela, wyciągając rękę z wolna, trzebaż słów koniecznie? Gustaw, znasz mnie więc teraz. Aniela, i jak? Gustaw, to poznanie, czy kiedyś z czasem przyjaźnią zostanie? Aniela, jest i zostanie. Gustaw, ze wzrastającym zapałem, zawsze, wiecznie? Aniela, wiecznie. Gustaw, dosyć już tego. Precz wszelkie ukrycie. Kocham, Anielo, kocham cię nad życie. Aniela, odsuwając się zdziwiona, jak to? Gustaw, pomiarkowawszy się, spokojnie. Pisz z łaski swojej. Aniela, nachylona nad papier, po krótkim milczeniu, przypominając sobie. Jak tam było? Kocham. Gustaw, ach, powtórz. Aniela, kocham cię nad życie. Wszak tak? A dalej? Gustaw, dalej? Wierzyć miło. Aniela, piszmy więc. Gustaw, piszmy, lecz błądzisz w wymowie. Niech głos czuć daje myśl zamkniętą w słowie. A wyraz kocham, obowiązki człeka ku sobie, ludziom i stwórcy wyrzeka. Możnaż ozięble wymówić go kiedy? Ty kochasz matkę, brata, przyjaciela. Ja ciebie, ty mnie, dla próby więc tędy. Całą mu wartość niech twój głos udziela i ku mnie zwróci. Aniela, patrząc na niego, kocham. Gustaw, czucia mało, ucząc ją z uczuciem. Ja ciebie kocham. Aniela, czulej, kocham. Gustaw, zbyt nieśmiało. Aniela, ach, kocham, kocham. Gustaw, coraz lepiej, brawo. Powtarzaj często, douczysz się wprawą. Aniela, piszmy więc. Gustaw, piszmy. Aniela, ktoś idzie. Gustaw, nie. Aniela, wstając, słyszę. Gustaw, całując w rękę, na potem, odbiega. Aniela za nim. List, list, wracając. Jak on dobrze pisze. Scena szósta. Pani Dobruńska, Aniela. Aniela, kryjąc list za siebie, na stronie. Cudzy sekret, rzecz święta. Pani Dobruńska, nie, nie. Mówcie sobie, co chcecie, moje panny. Ja najlepiej zrobię. Jak się spytam radosta, to najkrótsza droga i on nam wszystko wyjaśni. Aniela, a Gustaw? Dla Boga. Pani Dobruńska. Gustaw bajek narobił, że się kocha, wierzę. Lecz żeby radost miał być wiadomym w tej mierze i wiedząc, tu wprowadzał, temu nie dam wiary. Gustaw pewnie, jak każdy, ma swoje przywary, ale młody, przystojny. Aniela naiwnie. Myślałam toż samo. Pani Dobruńska. Podobać się może. Aniela. Może, moja mamo. Pani Dobruńska. I wiem, że jego serce lepsze nieźli głowa. Aniela. Ach, lepsze, moja mamo. Pani Dobruńska.
i przykrość gotowa. Gdyby ci się był Gustaw podobał choć trochę, Haniela wzdycha. Nie i nie, na radosta sprawki to za płoche. Aniela, ale ja u nóg jego widziałam Gustawa. Pani Dobrójska, i to prawda. Aniela, ich słowa. Pani Dobrójska, ich sprzeczka. Aniela, dość żwawa. Pani Dobrójska, kto by się był spodziewał po takim człowieku? No proszę, mścić się jemu, żenić się w tym wieku. Aniela, moja mamo kochana, nie dawaj mu klary. Pani Dobrójska, wprzód widzieć muszę, jakie są ojca zamiary. I ojcu, a nie córce, radzić mi wypada. Aniela, niech ją teraz przynajmniej wesprze twoja rada. Podczas pierwszych słów Klary z panią Dobrójską, Aniela zbiera skrycie kałamarz i pióro i cicho wychodzi. Scena siódma. Pani Dobrójska, Klara. Klara, ach, cóż ja teraz pocznę w tej ciężkiej niedoli? Pani Dobrójska, może ojciec nie zechce iść wbrew twojej woli? Klara, a jak zechce? Jak zechce? Pani Dobrójska, słuchać trzeba będzie. Klara, to pociecha, to ojciec. Pani Dobrójska, nie gań go w tym względzie. Chcę twego szczęścia. Klara, piękne szczęście, proszę cioci. Stary mąż. Pani Dobrójska, ale dobry. Klara, co mi z tej dobroci? Pani Dobrójska, zapomniałaś, żeś jeszcze pod ojcowską władzą. Że nie wszyscy jak Albin uwodzić się dadzą. A znając twego ojca, łatwo zgadnąć było, że ta wzgarda Albina nie będzie mu miłą. I chociaż od zamężcia uwolni tym razem, wkrótce może przykrzejszym zmusi cię rozkazem. Klara, ten radost tak się zdawał niepragnący żony. Młody Albin przynajmniej miłością wiedziony. I mam iść za mąż gwałtem, to wola Albina. Radosta słychać chrząkanie za drzwiami. Pani Dobrójska, otóż i radost właśnie. Klara, już wzdychać zaczyna. Pani Dobrójska na stronie. Nie mogę z nim rozmawiać po takiej usłudze, do Radosta. Zaraz mu służyć będę. Odchodzi. Radost, do Klary się zbliżając. Ja się tu nie znudzę. Scena ósma. Klara, Radost. Radost, po krótkim milczeniu. Cóż tam tak myślisz? O mężczyzn zagubię? Klara, myślałam właśnie, co wyjawić lubię, że gdybym kiedy była przymuszoną, mimo mej woli zostać czyją żoną, świat biedniejszego nie miałby człowieka. Radost, ej do kaduka, i cóż to go czeka? Klara, same zabawy, gry, uczty i bale. Radost, no to nic złego, będziesz się bawiła, owszem, wesołość, ja sam zawsze chwalę. Klara, to nie chcę zabaw. Radost, i spokojność miła. Klara, strwonie majątek. Radost, jak mąż nim obdarzy. Klara, wydrę, a stracę. Radost, zwycięży mocniejszy. Klara, stroić się będę. Radost, strój zawsze do twarzy. Klara, to nie chcę strojów. Radost, to wydatek mniejszy. Klara, z zapałem szybko. Ależ ja zawsze na przekór mu zrobię. On tak, a ja tak. On sobie, ja sobie. Mąż śpi, ja gadam. Mąż gada, ja ziewam. Wzdycham, gdy wesół, kiedy smutny śpiewam. Trącam, gdy pisze, a krzyczę, gdy czyta. Mąż tak, a ja siak. Ząb za ząb i kwita. Przypominając sobie. A ma podagrę, depcę mu po nodze. Radost, usuwając nogę. Hej, do kaduka. Nie stanę na drodze. Lecz taką rzeczą grzesznik to nie lada, co dla pokuty zechce cię za żonę. Chyba by znowu, jak tamten powiada, to szczęście dla mnie było przeznaczone. Śmieje się. Klara, otóż go macie. Radost, gdyż ja się nie boję. Słowom nie wierzę, a znam serce twoje. Chcę wziąć ją za rękę, którą Klara wyrywa. Klara, ja nie chcę w płacz. Cóż będę robiła? Radost, nie bądźże dzieckiem. Klara, obym jeszcze była. Radost, patrz na mnie.
Klara, odwracając się. Znam, znam. Radost, obracając się w koło. Na pana młodego, czy się przydaje, co, podskakując, hulać po ślubie. Śmieje się, serio. Wszak ci to żarty. Klara, ja żartów nie lubię. Radost, no nie płacz, nie płacz. Nic nie będzie z tego. Nic, a na dowód przyślę ci Albina. Odchodząc ze śmiechem. To śmieszna sprawa i dziwna dziewczyna. Klara, sama. Tak, żarty, żarty. Nie ma ich w tym względzie. Jak się ożeni, to żartów nie będzie. Scena 9. Klara, Aniela. Aniela zamyślona. Klaro? Klara, po krótkim milczeniu. Anielo? Aniela, wiesz ty? Klara, co? Aniela, ja mniemam, że ta Aniela jest bardzo szczęśliwa. Klara, daj mi tam spokój. Teraz czasu nie mam. Niech sobie szczęścia ile chce używa. Aniela, tak być kochaną. Klara, ironicznie. Jak Gustaw powiada. Aniela, cóż by mu z kłamstwa? Klara, co? Pochlebia dumie. Aniela, ach, kto być wdzięcznym, ten i kochać umie. Klara, ty go nie słuchaj, taka moja rada. Aniela, nie wiesz jak miło, gdy uczucia pieszczące z godnym zapałem męska pierś wygłosi. To w uszach łechce, to coś w oczach parzy, to biegnie, biegnie, jakby dreszcz po twarzy. To z twarzy w serce, to jak krople wrzące. Z serca się w górę, w górę, w górę wznosi, pokazując na piersi. I tak tu ściśnie, tak w gardle zadusi, że koniec końców westchnąć cię przymusi. Klara, jakie ty dziecko, tobie to nowina. Lecz nie mnie, duszko, wszak ci mam Albina. Aniela, oho, już po nim. Klara, co? Aniela, ciesz się. Klara, czem? Aniela, zmianą. Klara, jego? Aniela, nie, kochana. Klara, mnie? Aniela, ciebie. Klara, skąd to wiesz? Aniela, wiem od Gustawa. Klara, wszak jeszcze dziś rano wzdychał. Aniela, przez grzeczność. Klara, błagał. Aniela, nauk. Klara, pewnie? Aniela, nawet ci powiem. Klara, zniecierpliwiona. Cóż mi jeszcze powiesz? Aniela, że mnie nieszczęsnej ten ciężar przypada. Klara, tobie? Aniela, mnie. Klara, ciebie kocha? Aniela, tak powiada. Klara, wiesz tu mężczyźnie, jak bóbr płakał rzewnie, błagał, przysięgał, od miłości ginął, a koniec końców chorągiewkę zwinął. Widzisz, jak dobrze, że mnie kochamy. Prawda, Anielo? Aniela, chodźmy już do mamy. Klara, prawda, Anielo? Aniela, odchodząc, dali do obiadu. Klara, sama. Nie kocha. Śmieje się z przymusu, potem w gniewie. To wąż i wąż pełen jadu. Akt 5, scena 1. Radost, Gustaw. Radost, Guciu, na miłość Boga, jedynego Boga. Przyznaj się, tyś coś zbroił. Gustaw, skądże ta trwoga? Ja się teraz już kocham, szaleństwa nie zrobię. Ja, widząc mój rozsądek, dziwię się sam sobie. Radost, obym ja się mógł dziwić choć na pół godziny. Cóż więc znaczą te wszystkich poważone miny? Zacząwszy od Dobruńskiej. Na ciebie, ladaco, że się krzywi, to dobrze, ale na mnie za co? Siedzieliśmy u stołu jakby w 13 i wszystkim czas dość krótki szedł, diable niesporo. Aniela, jakaś drżąca, to blednie, to płonie. Matka oka nie spuszcza, wzrok jej w córce tonie. Klara śmieje się, trzepie, lecz w ciągłym przymusie. Albin wszystkie już kwiatki przeliczył w obrusie. Ty także nie swój, piłeś tylko po swojemu. Ja zaś nic nie pojmując, dziwiąc się wszystkiemu, jeden ponoś rozsądny przy całym obiedzie. Siedziałem między wami, jakby Piłat w kredzie. Gustaw, ciszej. Miłość, stryjaszku, miłość to cała zagadka. Radost. Aniela, Klara, dobrze, ale matka, matka? Gustaw, matka kochać nie może? Radost, kiwając ręką. Szalał i szaleje. Gustaw, odprowadzając na stronę.
Jak to mówią stryjaszku, coś to nie rdzewieje. Radost, ej Guciu, tyś coś zbroił, ja czuję przez skórę. Gustaw, ja bym zbroił. Radost, najłacniej rozpędzę tę chmurę, gdy pójdę do Dobrujskiej i pogadam o tem. Gustaw, ona nie wie. Radost, co nie wie? Gustaw, nic nie wie. Radost, trzpiot, trzpiotem, prość, głaszcz, błagaj, zaklinaj, on jak wilk do lasu, odchodząc. I co mam z nim rozmawiać? Szkoda tylko czasu. Odchodzi w prawe drzwi boczne. Gustaw sam. Dobrze, stryjaszku, radość ciebie czeka. Lecz mego planu jeszcze ci nie zwierzę. Bo kto się kocha, rozsądnego człeka, za powiernika niech nigdy nie bierze. Radzi się, przyzna, że najświętsza rada, ale tak zrobi, jak jemu wypada. Scena druga. Gustaw, Albin. Gustaw. Co? Dobry radca i przyjaciel szczery? Albin, dzięki Gustawie za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już 12 razy. Gustaw, a westchnęła 6. Albin, o nie, tylko 4. Gustaw, i to dość na te, co nigdy nie wzdycha. Albin z westchnieniem, prawda, nie wzdycha, ale któż bez skazy? Gustaw, a ty westchnąłeś? Albin, raz tylko z daleka. I to przypadkiem, ale bardzo ścicha. Gustaw, jak cię przynagli, wyjdź za drzwi, u licha. Albin, co to za szczęście, za niebios opieka, tak rozsądnego, że mam przyjaciela, że mi tak dobrych, świętych rad udziela. Ściska go, Gustaw, tylko ich słuchaj. Albin, co każesz, to zrobię. Gustaw, i słowa do niej. To pamiętaj sobie, choćby płakała. Albin boleśnie, ach, choćby płakała. Gustaw, ach? No, kiedy ach? Za nic czynność cała. Albin heroicznie. Choć wielem cierpiał, choć z potem na czole, wszakże widziałeś, jakim był przy stole. Spojrzała na mnie, mój wzrok na suficie. Zwróciła oko, ja zerk na nią skrycie. Gustaw, wtem cała sztuka. Albin, prosiła mnie wody, ja nic. Prosiła soli, ja nic. Chleba, ja nic. Gustaw, wtem sztuka. Nalała ci wina, Albin z pośpiechem. A ja, ciszej, wypiłem. Gustaw, bo pić zawsze trzeba. Lecz ja ci ręczę, zmiękczać się zaczyna. Wszakże tysiączne daję ci do wody. Patrzy za tobą, sama ciebie szuka. Tylko wytrzymaj, na tem cała sztuka. Choćby tu przyszła, chciała szczerej zgody. Choćby najczulsza była jej rozmowa. Ty, tak albo nie. Więcej ani słowa. Albin, choćbym miał zginąć, wszystko jak chcesz zrobię. Boś już przekonał o dobrym sposobie. Ach, twoje rady szczerem dla mnie złotem. Ściska go. Gustaw, udając płaczliwy ton stryja, tylko zmiłuj się, przestań być trzpiotem. Bądź ratros rozsądny, patrz, bierz przykład ze mnie. Albin, ach, tobie zrównać chciałbym nadaremnie. Klara wbiega, a zobaczywszy Gustawa, nagle się wstrzymuje. Scena trzecia. Klara, Gustaw, Albin. Klara, nie ma anieli? Gustaw, oglądając się. W samej rzeczy nie ma. Do Albina na stronie. A co jest, myślisz, że anieli szuka? Ale się trzymaj. Albin na stronie do Gustawa. Ba, wtem cała sztuka. Gustaw na stronie do Albina, rozkazując. Siądź sobie w kącie, nie strzelaj oczyma. Ja wprzód na stroje, rzecz całą ułożę. Albin siada w głębi, tak, że nie słyszy dalszej rozmowy. Do Klary. Czy mam winszować? Klara ironicznie. Właśnie w dobrej porze. I czego? Proszę. Gustaw, nowego kochanka. Klara, nie wiem o żadnym. Gustaw, żartuje stryjanka. Klara, panie Gustawie. Gustaw, cóż to gniewać może? Klara, żart zbyt bolesny. Zaczyna płakać. Gustaw, jak to, łzy? A zatem moją stryjanką szczerze nie chcesz zostać? Klara, wolę 100 razy rozstać się z tym światem.
Gustaw, kiedy tak inna rzeczy postać? Klara, inna? Gustaw, los w jednym grozi nam sposobie. Trzeba więc tłumić wszelkie dawne waśnie. Radzić wzajemnie i pomagać sobie. Klara, lecz jak? Gustaw, jak? Po długim namyśle. Otóż tego właśnie nie wiem. Klara, gdyby pan Gustaw chciał słuchać mej rady i niby stryja chciał ziścić układy, zwłoki nam trzeba. Gustaw, ach, wszakże tak chciałem, ale Aniela z niewczesnym zapałem. Widzę, przed matką była u spowiedzi. Matka się krzywi, strój się dziwi, śledzi. Dochodzi, pyta. I oto w tej chwili może już sobie wszystko wyjawili. Klara. Toż teraz będzie, ach panie Gustawie, czyżby to jakoś nie można odmienić? Nie bierz mi za złe natrętność w tej sprawie, ale czas nagli, radość chce się żenić. Powiedz mi, tamte, czy kochasz tak bardzo? Gustaw, kocham, nie kocham, ale tu mną gardzą. Klara, ach, nie wierz temu. Gustaw, choćbym słuchał stryja, Aniela nie chce. Klara, Aniela ci sprzyja. Gustaw, sprzyja i komuż nie sprzyja jej dusza, ależ to tylko do wdzięczności zmusza. Klara, zniecierpliwiona, domyśl się reszty. Gustaw, chyba się domyślę, bo nadto świeżo mam jeszcze w pamięci, jak panna Klara wyplenia ściśle te, które teraz chce obudzić chęci. Klara, okoliczności niechaj mnie tłumaczą. Gustaw, okoliczności naglą pannę Klarę, lecz dla Anieli czyż to samo znaczą? Z jakichże względów mam dać teraz wiarę temu, co może pociąga mnie skrycie? Klara coraz porywczej, zatem Aniela? Gustaw, sens kończąc, godna przywiązania. Klara, i chciałbyś szczerze? Gustaw, jak wyżej, poświęcić jej życie. Klara, czegóż się wahasz, cóż ci jeszcze wzbrania? Gustaw, niepewność. Klara, znikła. Gustaw, a wzajemność? Klara, czeka. Gustaw, i to Aniela? Klara, kończąc sens porywczo, mym głosem wyrzeka. Gustaw na stronie. Ha, tegom czekał, mam więc pewność przecie. Jestem u celu, wyróbcie co chcecie. Chcę odejść i wraca. Nie bierz mi za złe, że spytam zbyt śmiele. Ale czas nagli, ale radost czynny z przyciskiem. A jeszcze mógłby ubiec go kto inny. Powiedz mi zatem, słów nie tracąc wiele. Ciszej, pokazując przez ramię na Albina. I w tamtą stronę lękasz się za męścia? Milczysz, mam zgadnąć? Życzę zatem szczęścia. Ale Albin, wiesz? Klara, z coraz większą niecierpliwością. Wiem, wiem. Gustaw, lecz jest droga. Klara, rozumiem. Gustaw, daj mu pewność. Klara, ach, dla Boga, wiem, już wiem. Gustaw, odejść? Po krótkim milczeniu, z nim? Klara, wstrzymując się, któż to powiada? Gustaw, więc zostać? Klara, męki. Gustaw, a więc moja rada, będzie przyjętą? Klara, będzie, będzie. Gustaw, szczerze? Klara, ach, szczerze, szczerze. Gustaw, zmieniając ton, a ja bardzo wierzę. Brać przedsięwzięcie, co wiecznym nazwano. A zmieniać w dobie, nienawidzieć rano. A kochać w wieczór, szkodzić niewinnemu. A za godzinę chcieć pomagać temu. Że to jest płochość, kto nie chce, to przyzna. I któż jej zdolny? Pewnie nie mężczyzna. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżonym sługą. Kłania się bardzo nisko i odchodzi do swego pokoju. Scena czwarta. Klara, Albin. Klara, po krótkim milczeniu. Jak to? Co to jest? Wszystko naraz ginie. To nie żarty, zemsta. Albin na stronie. Trzymaj się, Albinie. Klara, jam mu wierzyła, zdradziłam Aniele. Albin na stronie. Aj, płacze. Klara, winnam, winnam z każdej strony. Albin na stronie. Wtem sztuka. Klara, ależ, o jak cierpię wiele. Albin na stronie. Haj strach.
Klara, Albinie, już jesteś zemszczony. Albin zrywa się i siada znowu. Na stronie, wtem sztuka. Klara, jak to? Więc prawa już nie mam i do litości? Albin zrywając się. A już nie wytrzymam, do Klary. Wzywasz litości prośbą nadaremną? Klara, można się pytać, wiedząc co się dzieje. Albin, cóż? Klara, radost. Radost chce się żenić ze mną. Albin, a ty? Klara, wprzód umrę. Albin, i on ma nadzieję. Ciebie przymusić? Klara, za ojca rozkazem. Albin, co? Radost z tobą? Tego nie dożyję. Idę, uwolnię i pomszczę cię razem. Odchodzi prędko we drzwi środkowe. Klara, biegnąc za nim. Ach, Albinie, stój! We drzwiach. Stój! On go zabije. Scena piąta. Pani Dobrójska, Radost, Aniela. Radost prędko wchodzi za nią. Pani Dobrójska za nią Aniela. Radost. Gdzie jest? Gdzież on jest? Pani Dobrójska. Bez gniewu, bez złości. Aniela na stronie. Trzymaj go, mamo. Radost. Miałbym wiedzieć o tem? Pani Dobrójska. Ja nie wierzyłam. Radost. Ściągać takich gości? Pani Dobrójska, nic się nie stało. Radost, przestał już być szpiotem, a został kłamcą. Pani Dobrójska, przebacz. Radost, o to właśnie. Aniela na stronie, trzymaj go, mamo. Radost, chcąc iść ku drzwiom Gustawa. Zaraz rzecz wyjaśnię. Pani Dobrójska, czekaj. Radost, puść pani. Aniela na stronie, nie puszczaj. Radost, ku drzwiom. Gustawie, wyciągając rękę do pani Dobrójskiej, za pozwoleniem, idź do drzwi. Aniela, dla Boga, Radost, no proszę. Jeszcze gdzieś poszedł, patrzy przez dziurkę. Pani Dobrójska, słuchaj mnie łaskawie, trzeba się trochę porozumieć w przody. Radost, co porozumieć? Tu jasne dowody. Pani Dobrójska, zbyt się unosisz. Radost, ja się nie unoszę. Aniela, na stronie. Nie wierz mu, mamo. Pani Dobrójska. Któż jest ta Aniela? Radost. Ach, żadnej w świecie nie znam i nie znałem. Oprócz tej jednej. Pani Dobrójska. Któż ojciec Anieli? Radost. Mogęż ja wiedzieć, czy w życiu mem całym widziałem kogo, co tak córkę zowie? Pani Dobrójska. Z którym cię sprawa odwieczna rozdziela? Radost, ja nie mam sprawy, z nikim mnie nie dzieli. Aniela, na stronie do matki, nie chce się przyznać. Radost, co to w tamtej głowie? Pani Dobrójska, swój pojedynek wspominasz sobie przecie? Radost, mój biorąc się za głowę, gwałtu, co ten chuj tutaj plecie? Pani Dobrójska, tylko spokojnie. Radost, moja mości pani, z oczu widziałem, przeczułem przez skórę, że coś naplatał, nabroił bez miary, żałośnie. I co najbardziej serce moje rani, iż nikt zapewne nie da temu wiarę, że mu dziś burę sypnąłem za burę. Płaczliwie, i cóż mam robić, ale wiem, co zrobię. Jeszcze ostatnią chcę mu dać przestrogę. Wychodzi prędko. Aniela, ach, biegaj, mamo, trzymaj go przy sobie. Pani Dobrójska, biegnę. Aniela, ach, prędzej. Pani Dobrójska, biegnąc, już prędzej nie mogę. Scena szósta. Aniela, Gustaw w głębi. Aniela, nie widząc Gustawa, Radost porywczy, ale dobry w duszy. Prośbami, łzami na końcu się wzruszy. Przebaczy, Gustaw odjedzie, a dalej? Ja płakać będę, on się nie użali, zapomnij. Gustaw, nigdy. Aniela, ach. Gustaw, nie zapomnę. Naszego związku ogniwa niezłomne. Aniela, uchodź. Gustaw, uchodzić? Aniela, stryj grozi, zło rzeczy. Gustaw, da się przeprosić. Aniela, lecz wszystkiemu przeczy. Gustaw, bo trzpiot. Aniela, trzpiot? Gustaw, kiwając głową, oho. Aniela, z westchnieniem. Ja mu już wierzyła. Gustaw, ze strachem pewnie. Aniela naiwnie. Owszem. Gustaw, pomyśl o tym,
Jakim dla ciebie byłoby kłopotem, gdyby wróciła dawna postać rzeczy? Po krótkim milczeniu. A z nią i miłość tobie tak niemiła? Po krótkim milczeniu. Matka by może także za mną była. Aniela, ach tak, mnie kocha. Gustaw, cóż wtedy się stanie? Aniela, prosząc się, cóż ja mam mówić? Na cóż to pytanie? Gustaw, biorąc ją za rękę, nie wiesz, Anielo, tej pieszczocie wzroku, gdy zwolna sunąć spocznie w twoim oku, tej drżącej dłoni, kiedy ciebie bliska, nie wiesz głosowi, co się w duszę wciska. Lecz własne serce niechaj cię oświeci. Ach, tylko miłość równą miłość nieci. Serce milczy? Aniela, spojrzawszy mu w oczy, nie. Gustaw, pociągając w objęcia, Anielo? Aniela, w jego objęciu, Gustawie. Wyrywając się z objęcia, a tamta? Gustaw, tyś jest, tyś nią była zawsze. Aniela, jak to, Aniela? Gustaw, żadnej nie znam innej. Aniela, ale nie zwodzisz? Gustaw, o, nie bądź w obawie. Użyłem zdrady, lecz zdrady niewinnej. Był, żebym wzniecił uczucia łaskawsze. Gdy się zbliżyć starałem daremnie, gdy uprzedzona stroniłaś ode mnie? Aniela, więc nie kochałeś? To nie jest odmianą? Jedna jestem. Gustaw, sen skończąc, jedynie kochaną. Aniela, zatem i Klarze, Gustaw, sen skończąc, odpuszczona wina. Albin ją kocha, a ona Albina. Scena siódma. Cisz sami, radost pani Dobrójska. Radost śpiesznie wchodzi, za nim Dobrójska. Radost staje tuż przed Gustawem, zadychany równie jak Dobrójska. Mówić nie może. Po krótkiej chwili milczenia Gustaw parska śmiechem. Radost, obracając się do stojącej za nim Dobrójskiej. Śmieje się, widzi pani? Pani Dobrójska, ocierając czoło, widzę. Radost, biorąc się pod boki, do Gustawa. Mości panie? Gustaw, oho. Radost, zbity z mowy, oho. Słyszy pani? Oho jeszcze. Powiedz, więc słuszne były moje troski wieszcze? Nabroiłeś, naplotłeś, lecz zrób tu wyznanie. O jakiej, gdzie, kiedy, w której kochasz się anieli? Gustaw, biorąc za rękę Aniele, w której? W tej. Radost, a, obracając się do Dobrójskiej. A, Gustaw, do Anieli, wszak tak? Aniela, o tak. Radost, otóż macie. I któż go tu zrozumie? Wszakżeście słyszeli? A ów pojedynek? Mów no, panie bracie. Gustaw, odprowadzając na stronę. Wszak wiesz, stryjaszku? Radost głośniej. Co? Jak? Gustaw, jeszcze głośniej. Na reducie. Radost. Pst, pst. Gustaw, poszło wam. Radost. Chce mu usta zamknąć. Milczcie, bałamucie. Gustaw. Usuwając głowę. Podobno, radost, jak wyżej. Cicho. Gustaw, jak wyżej. Oto. Radost, jak wyżej. Ale cicho. Miejże też rozum. Scena ósma. Cisz sami. Albin, wbiega za nim Klara. Albin, zachodząc z przeciwnej strony, kiedy jeszcze radość stara się zamknąć usta Gustawowi, krzyczy mu w ucho. Albin, nim zaślubisz Klarę, mnie zabić musisz. Radość, przestraszony, cofając się. A to co za licho? Klara, odciągając. Albinie. Radość, przecierając ucho. Ja chcę Klarę? Pani Dobrójska, co się dzieje? Radost, wszak tu zaraza, ten znowu szaleje, do Albina. Któż mówił? Albin, ty sam. Radost, żartom dałeś wiarę? Klara, ojca prosiłeś. Radost, ja? Kiedy? Kto mówi? Klara, Gustaw. Radost, Gustawie, skąd ta nowa łaska? Gustaw, chciałem ją straszyć. Radost, a cóż u diaska? Czyja straszydło na młode dziewczęta? To Albina. Ale skąd twoja zemsta tak zawzięta? Kochasz Aniele. Albin, ja? Kto mi to powie? Radost, Gustaw. Klara, tak, Gustaw. Gustaw, Gustaw, Gustaw trzpiotem. Naplut nabroił. Ale czy szczęśliwie?
biorąc za rękę Aniele i klękając przed Dobrujską. Tu się, Anielo, przekonamy o tem. Pani Dobrujska, podnosząc ich do Gustawa. Ja cię rozumiem. Radost. Ja się tylko dziwię. Pani Dobrujska, łącząc ich. I szczęście córki powierzam ci śmiało. Gustaw. A teraz drugą zajmijmy się parą, rozkazując Albinie, zbliż się. Pani Dobrujska. Cóż ty na to, Klaro? Gustaw. Chcę, ja ręczę. Klara, ale... Gustaw, już się stało. Klara, ach, gdybym mogła, na złość bym nie chciała. Albin, ale nie możesz? Klara, i kochać cię muszę. Gustaw, niech was ten złączy, komu za to chwała, łącząc ich poważnie. Bądźcie szczęśliwi tak, jak się kochacie. Do Klary ciszej. Cóż, śluby? Poszły. Podobnie do Albina na stronie. Każ się podkuć, bracie. Głośno. Wszystko więc dobrze. Radost. Ale na mą duszę. Nic nie rozumiem. Powiedz, Guciu drogi. Gustaw, ściskając go. Dzięki, stryjaszku, za twoje przestrogi. Przypisek autora. Komedia moja, Śluby panieńskie, czyli Magnetyzm serca, była przedstawioną w Teatrze Lwowskim w roku 1832, a drukiem ogłoszoną w czwartym tomie moich komedii w roku 1834. W kilka lat później została bardzo źle przetłumaczoną prozą na język francuski. 17 sierpnia 1840 roku przedstawiono po raz pierwszy w teatrze Du Gymnase Dramatique w Paryżu sztukę Boquet, Perret et Fils, qui chemi le plus long, comédie vaudeville en de acte par Lucrezia Marc Michel et de la Biche. W tej sztuce główny węzeł i kilka scen ledwie nieco do słowa są wzięte z mojej komedii Śluby panieńskie. Piszę tę notę dla tych, którzy mnie oskarżają o naśladowanie powyższej sztuki francuskiej. Koniec.